çinî. Ê, ez kotibîya yo înzîva. Mi va ez hêverî gereke xwu fehm bikir, hama ez beşk xwu îfade bikir. Behcê belke yo mi gueşterî bikirse, belke yo bini xwu fehm bikir. Yanî rehet nîyo gure mi. To xwu kerdê ha newe. Eleykum esselam, Gula Berbîroy, şima xêr omê. Zaza Avrupa, şima xêr omê. Hayırlı, eyvallah, teşekkürler. Ti se kenî, baş î, ti hol? Wele hewl o. Kar gure senî a şin? Her çî hol a şina? Heme çî hewl o. Embazê zey to zî rindî, en azından germey danê apeyasî, ze motive yanî, hanî ze ga danê zazakî ya. Ê, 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 ê. Rind o, rind o. Hola, hola. Ti Îstanbul de monenî, nîye? Ez Îstanbul de kekê Metî. Şima çi zazakî mesela ço ez şima qal bikir? Zazay tîya zaf î. Aras Çewlîg, şima xêr omê, sarê çimo ser. Şima îke mesela ti şîyê qehwe, zazî têşkên yo vîn tê zazakî qal bikir, mesela zerrê kîyî, tuêrn tu, çê îna zazakî, çê eşnawên, çê yo binê îna gueş non ser? Yanî zazay qayîl nîyê zazakî vinî bo. Kesinlikle. Yanî direnme zazakîya çiçî yo ma vajime? Yanî demiş ben. He? Demiş ben. Direnme, demiş ben. Kayım. İşte, yanî nêşenê ta resnê zî en azından qaxrênê vanê ma çi wêr nêbenê. Yanî bir geri dönüşüm isteği var. Evet. Merheba, ya, mamoste Metin abi. Merheba, şima xêr omê, hûn xêr hatin. Sağ ol abi. Nasılsın abi? İyisin? İyidir, çok teşekkürler. Umarım siz de iyisiniz. Yo, vallahi iyidir, sağ olasın. Ben 3 gün önce de senin yayınındaydım. Çok böyle gürültüydü. Yani istek atmadım, yani ben sadece dinliyordum seni. Ya ben seni çok saygılı, yani gerçekten de yani üslubun çok hoşuma gitti. O yüzden abi, yani geçen de yazdım da yorum düşmüyordu. Teşekkür ediyorum. Ben bazen her yorumları da göremiyorum. Gerçi çok takip etmiyorum. Yo, 3 gün önce falan çok büyük bir kavga çıktı yani, belki geceydi. He, he, o artık bizim klasik yapımızdır. Artık Aynen. Ama sen bence mantıklı, biraz, yani sen gerçekten çok bilgili bir insana benziyorsun. Her şeyin, üslubun falan abi yani görüyorum öyle. Teşekkürler. Sağ olun, sağ olun. Valla kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Mesela Zazaların yayınına girdim abi. He. Ha, orada direkt mesela diyor bu Kurmançtır, direkt bloke, yani şey, engelliyor, biliyorsun. Bence birbirini ötekileştirmek birebir bir art niyettir. Yoksa Aynen abi. Şimdi ben doğma ben Diyarbakırlıyım abi. Yani ben anne baba Kurmanç. Hakim Aktarlı arkadaş selam göndermiş. Ona da selam göndererek, yeni gelen arkadaşlara selamlarımızı göndererek, hep dinleyen arkadaşlara tekrar selamlar. He, buyur. Abi benim anne baba Kurmançtır yani, biliyorsun. Hani mesela ben Diyarbakır'da doğma büyümeyim. Ben zaten Zazalar Mahallesi'nde de hani kaldım, orada da büyüdüm mesela Diyarbakır'da. Zaten Diyarbakır'da Zaza neredeyse olmayan yer yok herhalde. Aynen, aynen. Yani biz üç şeydik. Aynen. Yani daha da öyle yani bak, ya, hani mesela daha da öyledir bizim bina yani mahalle. Bilmiyorum abi, son böyle 3-4 senedir. Binlerce yıldır böyledir aslında. Binlerce yıldır böyledir. Evet, evet, bu 3-4 senedir abi böyle bir TikTok'ta sanki böyle bir hani dövüş gibi bir şey yapıyorlar. Ben şöyle düşünebilirim. Bence hani Zazaca'nın bu esrarengiz bilgeliği biraz da yeryüzünden nail olmaya başladığında doğal olarak bunun içerisinde bizler iyi kötü, negatif ve pozitif hep bir dualistik bir dünyada yaşıyoruz. Doğal olarak bir taraftan Zazaca'nın bu bilimsel varlığını konuşurken diğer taraftan da bunu politik alanda olsun, işte bireysel çıkar olsun ya da ne bileyim farklı çıkarlarla bir şekilde bu hem bilimin önünü engellemeye çalışan ya da Bununla birlikte doğan bir negatif enerjidir. Ben eminim akıl üstün gelecektir. Kesinlikle abi, kesinlikle. Mamo, şima xêr omê, sarî çimûn ser. Yani ben hiç bugüne kadar mesela ben görmedim mesela, yani mesela yok ben Kürt değilim ya da ben bilmiyorum Zaza değilim, yani Kurmanc değilim, ben hiç görmedim abi. Bu son böyle hele 3 senedir öyle görüyorum abi. Özellikle 3 senedir yani. Umarım insanlar bilinçlenmeye başlarlar. Yani bence şimdi şöyle bir şey vardır. Bazen eleştiri olur, bazen yani beğenmediğin bir fikir olur. O fikrin üzerine gidersin, anlamaya çalışırsın. Anlatabiliyor muyum? Ama Evet. direkt sen böyle ötekileştirerek ya da direkt bir şekilde bir faşizan duyguyla, yani bir üstünlük göstererek hareket ettiğinde otomatikmen sen hem kendini ezik düşürürsün sonuç itibariyle hem de karşı tarafı kendin gibi göremiyorsun. Evet. Şimdi bugünlerde, aklıma gelmişken söyleyeyim. Bugünlerde bir tane Amin diye bir tane komedyen takip ediyorum. İngilizce çalıştığım için sık sık gün içerisinde İngilizce ile iletişim kurmak için bu sefer podcast falan dinliyorum. Bu çocuğun bütün programlarında ben yani şunu gördüm. Dünyanın her tarafından insanlar onu dinliyorlar. Hepsi tamam İngilizce konuşuyorlar, ortak dil İngilizcedir. Ama şunu söyleyebilirim. İnsanlar o kadar çok birbirlerini tanımaktan keyifli ki, o kadar çok birbirlerinin farklılığını anlayarak bundan mutlu oluyor ki inanılmaz bir şey. Hani ben bu ortamı küçücük bir programda aslında bir dünyanın resmini gördüm. Bizim bakmamız gereken resmin daha ötesinde, yani aslında biz bir aileyiz. Evet abi. Yani aileyiz. Hani dünya bir ailedir. Küçücük bir programda gözüküyor. Bizler toplum olarak yaşadığımız coğrafyada bir aileyiz. O yüzden bu mozaik kültürü, farklılıklar vesaire bütün bir tarih boyunca dikkat edin, dünyanın hiçbir yerinde bütün bir tarihi sıraladığında bizim o coğrafya kadar antik bilgiye, antik arkeolojiye hiçbir yer sahip değildir. Yani nerede bir, mesela Mayalarda bile diyelim ki 7000 yıl önce bir medeniyetin kurulduğu söyleniyor. Kesinlikle kalıntılarıyla bunun net olduğu gözüküyor zaten. Orada bir medeniyet kurulmuş. Ama benim bahsettiğim şey, bizim coğrafyada o kadar çok medeniyet gelmiş geçmiş ki ben isimlerini sayamıyorum. Evet. Çünkü hepsini tanımıyoruz. Bu da şunu gösteriyor. Evet, çok boyutlu bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu kadar net olan kavramlar içerisinde hala boğulup asıl yolumuzdan kendimizi alıkoyuyoruz. Asıl yolumuz nedir? Gerçekle karşılaşmaktır. Bizim bildiğimizi eğer biz bugün gerçek olarak sayarsak, emin olun okyanusta bir damla olmayan bildiğimiz bizi yanıltarak hareket etmemizi sağlayabilir ancak. Evet. Başka da hiçbir şekilde yardımcı, yani hiçbir şey de yapamaz. O yüzden ben Zazaca'nın bu derin biliminin içerisine girdiğimde şunun farkına vardım. Ne kadar cahil olduğumun farkına vardım. Ve ilk kez bunu böyle samimi bir duyguyla söylüyorum. Bunun hem benim açımdan kaldırılması imkansız bir güç olarak, bir yük olarak hissediyordum. Bir taraftan da bunu kaldırabilecek güç alıyordum. Ve anladığımda da aslında gerçekten dünya bir, yani bilgiyi bir okyanusu düşün, bir okyanus düşün. Bizim bildiğimiz bu okyanusun bir damlasının binde biri bile değildir. Yani bir damlayı düşün, damlanın boyutunu düşün. Evet, bilgi sınırsız olduğu kadar bildiğimiz de mutlak şey olmamalı. Mutlak bizi gerçekten koparan bir durak olmamalı. Yani bildiğimiz yetersizdir deyip sürekli bir arayış içerisinde olmaktır. Ben onu gördüm aslında yaşamda biraz. Aynen abi, güzel güzel vurguladın. Teşekkür ederim. Çay içiyorsun? Vallahi abi ben daha az önce içtim. Allah razı olsun. Vallahi. Ya mesela ben de şimdi Almanya'dayım abi. Başım üstüne. Hangi bölgedesin? He, vallahi hani bilmiyorum yani ben çevremde mesela genellikle hani arkadaşlarım hep hani Diyarbakır, Bingöl'dür, Mardin'dir mesela biliyorsun. Irak Kürtleri yani Soraniler de var mesela, biliyorsun. Tabii ki. Ben de 20 yıldır, 21 yıldır Avrupa'dayım. Genelde İtalya kısımlarında kaldım ama Avrupa'nın birçok yerini dolaştım. Evet, bizim Yani ortamımız bellidir. Moraniler vardır abi, Lurlar vardır. He, Almanya, bir de Almanya çok karışık. Bizimki daha rahat. Yani ben Kürtler üzerine mesela Belluciler de abi var biliyorsun. Bu Pakistan-İran sınırında. Tabii ki büyük, bu hat şeye kadar gidiyor. Hindistan'a kadar gidiyor. Aslında Batılıların İran kolu dedikleri, İrani kol dedikleri dil biliminden gelişen kültür Hindistan'a kadar gidiyor. Ve bunun verilerine 6000 yıllık bir tarih biçtiler. Sadece Zaten Beluciler de savaşıyor ya abi. Evet, İran'la, Aras, Pakistan'la. Aras arkadaşımız gelmiş, bir selam versin. Bakalım. Selam aleyküm, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar. Aleykümselam, hoş geldin Aras. Metin hocam, nasılsınız? Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. İyiyiz, her şey yolunda. Sizler de iyisiniz. Allah razı olsun, var olun. Arkadaşlar, sizler de iyisiniz inşallah. Allah razı olsun abi, sağ olasın. Sen nasılsın abi, iyisin? Allah razı olsun, var olsun. Ben çayımı tazelerim, siz devam edin. Aras, istersen sen yeni geldin, biraz Zazacadan bahsediyorduk ve genel anlamda Vallahi hocam, ben giriş yapabilirsin. Ha. Evet, evet. Ben Bingöllüyüm, dilim Zazadır. Zazacadır. Evet. Ama her zaman dilimi savunacağım tabii ki. Ama ben kendimi hiçbir zaman ayrı görmedim, görmeyeceğim de. Nerede bir Kürt varsa benim kardeşimdir, fark etmez. Bana Kurmanc neyse, Soran neyse, Goran neyse, Zaza da odur. Evet. Ben kendimi öyle tanımlıyorum. Arkadaş da demin dedi, bu son yıllar dedi, bazı şeyler ben de pek fazla anlayamadım. Ben kendimi Kürt olarak görüyorum. Ben Bingöllüyüm, dilimi sonuna kadar destekliyorum Zazaca'da. Hatta ara ara sizi dinliyorum. Gerçekten tebrik ediyorum ki keşke herkes sizin gibi böyle Yani keşke Metin Hoca'nın üslubu gibi herkes konuşsa yani böyle. Ya yani Metin Hoca adamdır bak, çünkü ne hakaret var, ne bir şey var. Gerçekten böyle bir, hani sanki bir tarih karşında duruyor ha. Bak oku, öyle bir şeydir. Çünkü böyle insanların gerçekten kim olursa olsun değerini bilmek lazım. Ya o adam bir şeyler veriyor bizlere ha. Evet. Ben zaten ilk gördüm, Rudav TV'deki adama da benzettim biraz. O Rudav var ya, o bir tane sakallı bir adam var, Rudav hep program sunuyor. Ünlüleri konuk ediyor. Adını unuttum. O da, evet. Evet, bir soru var. Bir de Kendal arkadaşımız selam vermiş. Merhabalar, teşekkürler, hoş geldiniz. Soru, kendinizi Kürt olarak görüyor musunuz? Ben birkaç kez tekrarladım, tekrar bu aracılıkla tekrar edeyim. Zazaca'nın derinliğiyle karşılaştığımda, hareketin bu dilin kültürleşme bölümündeki, yani tarım çağını başlatan dönemden bahsediyorum. Bu dönem başladığında aslında kültür yok. Yani şey, kültür oluşuyor bu dönemde. Ve ırk yok. Bir klan tipi var. Tarım öncesi, yani biz buna tarih öncesi insan diyoruz aslında. Bir klan tipi var sadece. Yani buna ırk tanımı yoktur. İşte Neolitik çağ başladığında artık ırk tanımlaması başlıyor. Bu da bir anlamda coğrafyaya kullanılan tanımların daha sonra o coğrafyada yaşayan, o coğrafyada var olan medeniyetlerin kendilerine kullandığı bazı kavramlardır. Kur başlı başına Toros Dağları'nın fiziki şeklini ifade eder. Bizde Zazaca'da kue, en kısa haliyle ku denir ama antik anlamda kur olarak gelir. Bu Toros Dağları'na verilen bir, yani dağın kendi ismidir. Tur ise bir diğer taraftan dağın adıdır. O yüzden Türk kültürünün oluşması da bir anlamda Çatalhöyük'e kadar gidiyor. Her ne kadar tarihçiler 1000 yıla kadar götürüyorlarsa da emin olun Çatalhöyük'e kadar Türk kültürü de gidiyor. Evet, ülkenin bir anlamda doğusu kur kavramıyla, coğrafik bir tanımla kendini hem kültürel olarak yetiştirdi. Bu da şunu gösteriyor, Sümerler'de onlardan hemen sonra ve öncesinde işte Hurrilerdir, Hititlerdir vesaire, bütün bunlar da aslında aynı kavramlardan gelir. Yani mesela bu dönemlerde Kur kullanılmamışsa HTT, ETT kelimesi, yani bir T harfinin iki kez tekrarlanmasıyla oluşan bir kelime kullanmış mesela. Bir diğeri Hurri. Hurri aslında Kur kelimesinin Hur kavramına dönüşmesiyle, yani fonetik bir değişiklikle, bir mutasyonla bu hale dönüşür. Bu da şunu gösteriyor. Evet, aslında beni son değil, bütün bir yaşamım boyunca tanıyan herkes, evet, Zaza olarak doğdum. Zaza ana dilimdir. Kürt olarak beni tanıdı bütün çevremdeki arkadaşlar. İtalya'daki dostlarım, üniversitedeki işte öğretim görevlileri, akademik insanları beni Kürt olarak biliyorlar. Çünkü coğrafya bir anlamda hem kaderdir diyoruz, aslında aynı zamanda sana bir şey de biçiyor, bir kimlik de biçiyor, bir isim biçiyor. Bu isim sonra kimliğe dönüşüyor. Evet, bugün Batı o coğrafyayı Kürtlerin yaşadığı yer olarak biliyor. Bu da Osmanlı kayıtlarında da hala geçerlidir. Yani son yaklaşık 1000 yıldır birebir Kürtlerin yaşadığı coğrafya olarak söylenir. Yani bunu ben istesem de değiştiremem, hiç kimse de değiştiremez. Değiştirilmesine de aslında hiçbir ihtiyaç da yoktur. Çünkü Kur kavramı bu dağın, bu dağda yaşayan kültürün, bu kültürün içerisindeki bireylerin kendine verdiği tanımdır. Ayrıca dışarıdakilerin de, yani bilimin de, Batı biliminin de buraya verdiği bir tanımdır. Evet, genel dünya çapında ise ben Türk olarak tanınırım ve bundan da hiçbir zaman gocunmadım. İlk başlarda biraz vardı bende bu ama daha sonra dille derinlemesine gittiğimde beni Türk olarak, yani Türkiye'den geldiğimi bilen bir Kürt kelimesini veya kavramını hiç bilmeyen ama sadece ülke statüsü olarak bir ülkeyi tanıyorsa söylediğinde ben hiç gocunmadım. Aynı zamanda bu da şunu gösteriyor. Türk kültürünü de kendimde hissediyorum. Evet, genele baktığımızda ben bir insanım zaten. O yüzden bence ırkî kavramlar bende kim hangisini tanımlıyorsa, ben ona hem uygunum hem de şey etmiyorum. Yani kendime dert etmiyorum. Tam tersine gururluyum aslında. Beni tanımlayan, nasıl tanımlayan olursa. Bence he, o çok kısa bir cevap olması gerekiyordu. Epey uzattım. Sorun değil. Siz söyleyin. Kendi fikrinizi beyan edebilirsiniz bu hususta. Çünkü çok şeydir, çok derinlikli bir boyuttur benim bahsettiğim. Benimki ırk tanımların, yani ırkî tanımlardan çıkıyor. O yüzden hani olsa da olur, olmasa da olur gibi. Babiri altta yazmış, soruyu uzattınız. Kürt müsün, değil misin? Adam size Beni nasıl istiyorsan, seni yani nasıl görmek istiyorsan ve seni nasıl memnun ediyorsa ben oyum. Beni Adam öyle görebilirsin. Wikipedia gibi açıklama yaptı. Yine anlamadılar. Adam zaten yani Kürt, yani beni Kürt olarak mesela Avrupa'ya çıktığımda öyle biliyorlar. Çünkü mesela biz de arkadaşlarla şimdi mesela gideceğiz bir yerde oturup bir şeyler içeceğiz abi, bir kahve ya da bir şey. Mesela arkadaş değil Zaza mesela, hani adamlar duymamış hani. Aha, benim Ama diyor ki, ich bin Kurde, Kurde aus Türkei yani mesela. Ya diyor, adamlar bilmiyor hani Zaza ama Kürdüm diyor. Ondan diyor ki, ya Beni diyor, Zaza olarak kim bilir biliyorsun? Beni Zaza olarak bizim toplum bilir. Mesela, Aynen öyle abi. Yani mesela Kurmanc, adam Kurmancı nereden bilecek? Aynen. Metin Hoca, adam Aynen. ısrarla alta yazıyor ya, ben şeye benzettim. Ben o bizim Zazaların programına gittim. Velhasıl beni aldılar. Sordukları şey şudur: sen Zaza mısın, Kürt müsün? Bence bu dedikodulara çok fazla girmeyeceğiz. Yok, Evet, senin girmeyeceğim. O cevabın da, neydi? o aşağıdaki de ısrarla senden bunu istiyor. Ya Zazayım ya Kürdüm, onu şey ediyor da, ya adam bir saattir kendini anlatıyor. Daha sen Ya adam zaten detaylı açıklama yaptı işte abi şimdi. Yani. Ha, neyse, bence Mantıklı o, olmak lazım. o Yani cevap şimdi içerisindeydi zaten. Yani. Bazen aslında sorduğun soru önemlidir. Gerçekten önemlidir. Ve nasıl bir mantıktan geldiği de önemlidir. Kişi bu soruyu sorduğunda bu soru Bu sorunun cevabı kişiye ne kadar yardımcı olur? Kişi bunu ne kadar kavrayabilir? Veya kişinin asıl amacı nedir? Bunu sadece merak mı ediyor? Ben bunu söyleyeyim. Aslında çok fazla cevap verme gibi bir zorunluluk da hissetmiyorum bu soruya. Hani kişi merak ediyor diye ben de o kişinin merakını gidermek için de burada değilim. Ya mesela yarın abi büyük Çok saçma bir soru. Yarın büyük bir maç var Avrupa'da. Mesela boks şampiyonası biliyorsun. Agit Kabayel, belki duymuşsun. Bugün var, bugün, yarın değil. Bugün mü? Ya. He. Mesela abi o adam mesela o da Zazadır mesela biliyor ama adam diyor ben Kürdüm mesela, yani ya Zaza dese mesela insanlar genellikle Avrupa, Asya, dünya bilmez ama adam diyor ben Kürdüm yani diyor Kurdish power. Anladın? Kesinlikle. Ya adam dese ki Zaza yani ya da Kurmanc ya da Sorani, şimdi duyulmamış değil mi abi? Hani böyle Sorani'yi kim nereden bilecek? O Agit Kabayel şimdi saat 10'da oynuyor. Trabzon vermiyor, şifreler veriyor. İzleyemedik. Ya mesela şey olarak konu üzerine söyledim Aras abi. Ya şimdi adam diyor ben Kürdüm yani mesela hani demiyor mesela Zazayım ya da Soraniyim, Kurmancım, Ezidiyim. Aynen, şimdi aslında az önce de söyledik. Çok fazla ırkî tanımlar aslında bizi gerçek yolculuğumuzdan koparıyor bence. Ve ırkî tanımlar üzerinde bu kadar yoğunlaşmak da bizim gerçek arayıştan alıkoyuyor. O yüzden çok fazla takılmadan bugüne kadar bildiğimiz hali, yani dedelerimizin, nenelerimizin, yaşadığımız kültürün bize neyi öğrettiği aslında anahtarın ta kendisidir. Ne olduğumuzun. Anlatabiliyorum. O yüzden çok fazla böyle dışarıdan bir şeyler bulmaya da eklemeye de gerek yoktur. Ben de onun dışında, he, buyur dayı. He. Yani bu soru soruluyor. Toplum merak ediyor, hani böyle kendini aramakta olan bir toplum bir nasıl oturtur yerine. Bu haliyle senin gibi diyelim hani belki milliyetçilik kavramı aşmış insanlar belki toplumda binde bir yok yani. Toplumu yani genele vursak binde bir de belki var. Bu binde bir demek toplumun ekseni demek değildir. Tabii senin de bir değersin. Yani o senin model de lazımdır. O da bir ihtiyaçtır. O model de bir renktir, bir çeşittir. Zaza, Kürt, Zaza mısın, Kürt müsün kavramı Ankara kavramıdır yani bana göre. Çünkü Zazaca'da Zaza Kürt diye bir şey yok. Yani Zazalara ya Türklerin Kürt dediği kesim, Zazalar ya Kırdasî der ya Kurmancî der. Bak Zaza kesim. Yani biz Kurmancılara Kürt demiyoruz. Ya Kırdasî diyoruz, ya Kurmancî diyoruz. Qu'est-ce que c'est? Oh! Oh, live, live. Live kullu. Capo! Neyse, zamanı değildir. İtalyanca konuşuyor, İtalyanca konuşuyor, nece konuşuyor? Ha, İtalyanca konuşuyor. Büyük ihtimalle beni tanıyor, o da takip ediyor. Sorun değil. Şu anda... Aras abi, maç yarındır. Ben şu an Google'den baktım. Siz yanlış biliyorsunuz. Yarındır. Evet, ya dayı, ayın, Erol, sen... Bugün ayın kaçıdır? Bugün ayın 9'udur. Yarın. Doğru, doğru. Özür dilerim. Ya hatta ben arkadaşı aradım. Ya dedim bizim bu televizyon vermiyor. O da bana dedi saat 10'dadır ha bugün. Özür dilerim. Doğru, doğru. Yok abi, estağfurullah. Yok, ben de sana tam güzel bilgi vermek için. He, he, iyi ki söyledin. Vallahi ben dedim hani bugündür ha. O yüzden ben dedim ben seni bilgilendireyim. Yo, yo, çünkü dün Oberhausen'dadır. Arkadaşlar dedi bilet bitmiş. Oberhausen'dadır. Ya, Hamburg tarafında. Evet. Kim Hamburg tarafında? Dayı. Oberhausen Hamburg'a yakındır yanlış değilsem, değil mi? Yok, yok, ben Hamburg'dayım. Oberhausen o Köln oralarındadır. Köln tarafı. Wuppertal falan. Ha, Wuppertal. Evet, dayım Şeyh, Şeyh Osman dayı, istersen konuşmanı bitirebilirsin. Bu arkadaşlar dinleme gereği hissetmiyor. Onlar merakında da değil. Yo dayı, kusura bakma, ellerinden öpmüşüm. O maç vardı. O da önemlidir. Ellerinden öpmüşüm dayı, kusura bakmayasın. Yo, yo, estağfurullah dayı, öyle şey mi olur? Yani o, Ben, yani diyelim bir kavram, örneğin kendini zorlayıp anlatıyorsun. O sazın akortu farklı. Örnek. Aynen. Ve bu da toplumumuz renklidir diyelim. Duyarlılığı farklıdır örneğin. Merakı farklıdır. Bu da normaldir. Ben aslında geçen gün bir küçük bir videoda da böyle aklıma geldi. Hemen yayınladım. Güzel de valla, güzel de dolaştı. Gördüm ki toplumun önemli, yani en azından benim çevremin önemli bir kısmı, yani düşünsel olarak bana destek verdiler. Çok fazla eleştiri almadım. Hatta diyebilirim ki aldığım bütün tepkiler pozitif yöndeydi. Bu da demektir ki düşündüğüm aslında hem mantığa en uyumlu olandır, hem de toplumun aradığı, belki de bizlerin aradığı bir cevaptır. Şimdi Zaza kavramını artık işte, tamam, bugüne kadar lehçe olarak görülmesi, bugüne kadar tanınmamış olması, Zazacanın anlaşılamaması ki hala anlaşılmamıştır zaten, anlaşılacaktır. Bütün bunlar da mutlaka etki yaratmıştır ve bugüne kadar Zazaca nasıl görülmüşse o şekilde devam etmiştir. Ama bundan sonra büyük ihtimalle öyle de devam etmez. Bu şunu gösterir: bugüne kadar Zazacayı kim nasıl görmüşse bundan sonra bakış açısını değiştirebilir, genişletebilir. Hatta daha bir ötesine gidip sarılabilir ve bunu ana dil olarak alıp sırtlayabilir ve bunun yaşaması için, gelişmesi için ve Zazaoloji diyeceğimiz, adlandıracağımız bir bölümün açılması için artık hangi alandan mümkünse bunu gerçekleştirir. Kişi Zaza anne ve babadan doğmuşsa biyolojik olarak o kişi kendine Zazayım diyebilir. İlk etapta bu yeterlidir. Onun dışında hiçbir tanım demese bile bu kişi için bir haktır. Çünkü ana dilini kendi kimliği olarak beyan ediyor. Bu normal bir şeydir. Kişi ana dili Zazadır, anne babası Zazadır. Herhangi bir tanesi Zaza olması yeterlidir. Zaza diyebilmesi yeterli için. Bunu dediği anda hemen ardındaki kelime Kürdüm dese yerindedir, uygundur ve gurur vericidir. Yani demek istediğim kişi sadece bir, yani yoktur denilmeyecek. Evet, vardır. Kişi varsa ben varım diyorsa o benim için anlaşılırdır. Çok fazla derinlemesine gidip karşıt anlam kurmaya gerek yok. Ve bu bizi hiçbir yere götürmüyor. Bu tam tersine toplumun sürekli bölünmüş olmasını, insanların birbirinden zıt kalmasını, insanların birbirine çekememesini, birbirlerine karşı sürekli yeni şeyler üretmeleri ve bu yeni üretilen şeylerin de sürekli yeni kavgalara sebep olmasına vesaire vesaire devam eder. Onun için evet, bence söylediğim yeterlidir. Kişinin ana dili onun kimliğidir. Ve ardından ırkî tanım da tamamen kişinin yaşamı boyunca edindiği, artık demiyoruz anladığı, bu anlamı geçmiş, yani bedeninde, bütün vücudunda, hücrelerinde edindiği ırksal tanımdır. Bu son 15.000 yılın en geçerli bir bilimidir. Etnoloji olarak şu anda akademide etnoloji deniliyor. Ben buna etnonomi bir tanım oluşturdum. Bakalım, bilim bununla karşılaşırsa kendini mi seçer, benimki mi seçer? Ya da her ikisini de kullanır, her ikisinin kendilerine göre verdiği anlamı mı taşır bilmiyorum. Ama süreç, bu 15.000 yıl içerisinde doğan bütün kültürler bu bölgenin bir parçasıdır. Asur medeniyetinin Asur kimliği, bizim Govdere dediğimiz bizim köyün bulunduğu alandan Malatya'ya kadar Elazığ'ın bir bölümünü, Hazar Gölü'nü de içine alan bir bölümde kurulmuş bir medeniyettir. Bundan 5000 yıl önce kurulmuştur. Yani bir taraftan Mısır medeniyeti kurulurken ya da yaşamaya başlamışken bir diğer taraftan Asur medeniyeti vardı. Ve bu Asur medeniyeti aynı zamanda Sümerleri besliyor. Yani Sümerler dediğimiz aslında bugün adımlarla hareket ettiğimizde Bingöl'den 200 kilometre ötededir. Yani bu çok zor değildir. Aslında bizim atalarımız sürekli bu coğrafyada bir iletişim ve bir medeniyet değişimi yaşamışlardır. En saf medeniyet, dilin en köklü yaşam alanı ki köyler oldu. Yani bütün büyük şehirler, bütün gelişmiş, işte dünyanın en gelişmiş medeniyeti bugün Babilon dediğimiz Sümer medeniyetidir. O bile gitti. Yani o bile yok. Ama köylerde doğan, bundan 15.000 yıl önce doğan köy kültürü, bu köy kültürü daha sonra zaten şehirleşmeyi yaratıyor. İşte bu köy kültürü günümüze kadar devam etti. Hala Anadolu'nun önemli bir kısmında bu medeniyet devam ediyor. Köy kültürü İran, Afganistan, Pakistan, Hindistan, Tibet'e kadar yolculuk yapan dağ üzerinde sürekli böyle bir kültür var. Yani kısacası antik kültür ve dili anlayabilmemiz için şu anda elimizde tek veri olarak bizim köylerimiz var ve o köylerde konuşulan dil, o dille birlikte gelişen kültürdür. Onlara sahip çıkmamız lazım. Onun dışında düşündüğümüz hiçbir şey bir yere bizi ulaştıramaz. Bence şu anda yapılması gereken tek bir şey varsa, özellikle Zazacayı ana dil statüsünde öğrenen insanların bunu bir an önce sahiplenerek gün içerisinde toplamda diyelim ki 100 kelime konuşuyor bir kişi arkadaşıyla, annesiyle, işte çevresiyle, çocuğuyla. O 100 kelimeyi mümkün olduğunca 50 tanesini Zazaca söylesin. Yani bu kadar basit. Bilmiyorum, hani bu daha devam eder ama burada durmak istiyorum burada. Ben senin kapasiteni aşağı yukarı kavrayabiliyorum. Yani çok geniş çerçeve. Aslında sen bir yandan rahat ediyorsun. Sınırlı değilim, sen beyninde çığır açmışsın ya. Sen de tam bir psikologsun dayı. Ben anlamadım, sürekli bir çözümleme, bir analiz. Ama güzel. Ya analizlerin çok güzel, bence yerinde, uyumlu. Ya ben şöyle söyleyeyim. Ben 8 milyarda birim. Ben evrende bir parçayım. Bir küçük bir parçacığım. Yani ben daha ne diyeyim? O en ufak parçayla da mutlu olabiliyorsun. Abi, yeterlidir ha. Hani onu buluyor ya. Hani atom çekirdeği gibi insana geliyor. Örnek yani. Kadir Çevik, aleykümselam, hoş geldiniz. Aslında çok keyiflidir. Ben onu dile getirmesem de beynimde o var yani. Onu toparlamasını bilmiyorum. Onun için seni iyi anlıyorum. Aynen. Eyvallah. Eyvallah. Evet. Yani bir de Metin Hoca diyelim, biraz hani dile hafiften refleks vermese, yani gelin toparlanalım, örnek yani diyelim dediğimizde hafif dile biraz refleks, yani o bir şeyle motive olması lazım. Hani bir yere, yani gelin gidelim bir yere varalım, örnek yani diyelim. Evet. Muğlak kalmasın. Evet, bir sonuç olsun. Muğlak. Evet. Bu biz diyelim hani dese, örneğin sen demin dedin ki yani Türkler de aynı, millet dese ben Kürdüm de, Türk'üm de, örnek yani diyelim. Gocunma yok. Tabii insan birey olarak özgürdür. Hani milliyetçilik demek dil demek, onun altında dil var, örnek yani diyelim. Bunu şimdi sen o milliyetçiliği çıkardığın zaman, komple milliyetçiliği çıkardığın zaman, ha o dil ha bu dil de yavaş yavaş manası doğuyor. He. Yani onun için biraz hani bir hafif refleksin olması lazım örnek. Yani bana göre Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız örneğin. Bir Türk'le bir Kurmanc'la etnik bakımında aynı derecede yakınlık değiliz. Milliyetçilik ben demiyorum iyidir yani. Bak, ben iyi bir şeydir demiyorum. Ama yani hani dil milliyetçiliktir diyoruz ya. Şimdi o milliyetçiliği biraz takip etmese dil de takip olmaz. Ya bana göre hani oraya gelir. Ya düşün sen diyor ha Hristiyan ha İslam örnek yani diyelim. O da aynı, o da aynı. Ona onunki doğrudur, sana seninki doğrudur. Örneğin yani onu yavaşlattırıyor. Ne oluyor? O dinlerin manası kalmıyor. Bak. Ha yani keşke manası kalmasın. Ben demiyorum kalsın. Hani ortada bu deyimle, çünkü biz daha bir noktaya ulaşmamışız, biz biteriz. Biz niye bitiyoruz dayı? Sen niye bitirdin? Bir koskoca bir medeniyet var etmiş bir coğrafyayı, bir kültürü, bir toprağı böyle getirdin hemen. Tamam, çok karamsar olma dayı. Sen ne ettin? Ne demek? Bak, bak. Bak sen belki iyi, yani belki son, belki, ha, bilmiyorum ama. Sen oradasın. Hani bu sırada sokak insanı, sen bunlara oynuyorsun. Hani dil bunların içinde. Budur zaten, toplum budur. Bunun gerçeği değişmez ki. Toplum budur. Toplum aslında kendini geliştiren, toplum bir anlamda sürüklenen bir etkendir. Düşün, yani düşün mesela, ben şunu hayal ettim bugün. Her gün yeni bir hayal kuruyorum. Öyle diyeyim. Bugün hani şunu düşün, dedim ki bu Zazacayı ana dilden bilen, ben Zazalar diyelim. Çünkü tanım olarak aslında iyidir bu tanım, Zazalar. Zazacayı bir moda haline getirip bunu yaşadıkları bütün çevrelerde, bütün alanlarda birbirleriyle en azından başlayarak iletişim kurmaları bir modaya dönüşebilir. Yani şunu söyleyeyim. Zazaca İngilizceden de çok daha zarif ve teknik bir bilgiye sahiptir. İngilizce'de en fazla fonetiğe dikkat edersiniz. Mesela örneğin yazılışı ve okunuşu arasındaki farklara baktığımızda genelde ağızda, çene yapısında ve vesaire bir fonetik bir farklılık vardır. Zazaca'da fonetik bütün dillerde, fonetiği en yoğun olan dillerde bile bulunan fonetiğin ötesinde bir fonetik yapısı vardır. Bu çok önemlidir. Yani bunu biraz daha açabiliriz. Ama sadece dil karşılaştırması yaparak İngilizce neyse bir insan için Zazaca o olmalı. Yani İngilizce işte dünyanın en önemli dili olarak görüp o dil kendisine ve geleceğine, çocuklarına iyi olacak diye ona önem vermesi değerlidir, değerlidir. Yani İngilizce de çocuk öğrenmeli, bilmeli ama emin olabilirsiniz ki bu İngilizceye verdiği değer ve gelecek, dünya malı için gelecekte düşündüğü yararlı bir bu dil, Zazaca ile karşılaştırdığında Zazaca hem bu dünya için hem gelecek için hem nesiller boyunca hem geçmiş tarihteki bilimi taşıyan ve bunun kodlarını kendi enerjisinde yaşayan çok daha önemli bir dildir. Yani burada akıl, hani diyorlar ya, akıl tartışması yapabilirsin, akıl üstünlüğü olabilir. Evet, dilin de üstünlüğü olabilir. Bu üstünlük farklılığındadır aslında. İşte ben demiyorum bugün olabilir. Yani bugün dedim belki bizim ömrümüz yetmez görmeye belki ama anlaşıldığı andan itibaren, özellikle Zazalar bunu anladığı andan itibaren ve bunu enerjik alanda yaşattıkları sürece gelecekte dünyanın, yani gerçekten bölgemizin tek demiyorum, dünyanın hem dil bilimi bu dil üzerine çok yoğunlaşacak, hem bundan doğan o reaksiyonla, o heyecanla dünyanın birçok tarafı, birçok ülkesinden, kültüründen, yerinden insanlar Zazacayı öğrenmek için bir anlamda çaba harcayacaklar ve yani bir İngilizce gibi olmaz belki kısa süre içerisinde dünyanın komünikasyonunu oluşturabilsin. Ama öyle bir dil olur ki insanlar onu sırf yaşıyor diye onu öğrenip onun enerjisini kendi bedeninde, onun karakteriyel yapısını kendi bedeninde oluşturabilir. Bunu da öğrenerek yapabilir. Zazaca'nın en önemli şeyi, yanılmasın kimse, üniversitelerde verilen Zazaca değil, köylerde bugün annelerimizin, babalarımızın bildiği, yani kısacası 2000'e kadar köylerde yaşamış, hala aktif şekilde köylerde yaşayan insanlar, aynı şekilde o zamana kadar yaşamış bütün insanlar o Zazacayı tek başına onu korusa yeterlidir. Onun için ben yoğunluğu şimdi ırkı bir tanımdan çok artık sahip çıkmamız gereken yüce bir enerjiye yormak istiyorum. Bir arkadaş istek Peki Metin. Hocam, bak, ben seni ben çıkıyorum. Size çok çok teşekkür ediyorum. Başım üstüne. Allah göre versin. İnşallah gelebileceğin en yüksek yere gelirsin. Her şey gözünüzde. Bence bu en yüksek mertebedir zaten. Sağ olasın. Osman dayı. Teşekkürler. Ya. Kekê Metin, ben seni çok iyi anlıyorum. Ben seni bak bu şekilde anlıyorum. Sen diyorum hani Zazakî ile ona çok yoğunlaştığı için, ona çok yaklaştığı için, böyle onun etimolojisini çözdüğü için sana çok birleşik geliyor. Bize hazine gibi ya. Ama burada bak bu var. Bu toplumun senin seviyene gelme imkanı yok. Toplumun anlayabileceği hani refleksi verip de o senin altını dolması lazım. O başka, sen ucda orada kalırsın. Diyelim sana göre Zazakî çok güzel bir dildir. Bana göre de öyledir. Bak. Ben de yalnız ben böyle Hindistanlıyı dinlediğim zaman ben diyorum belki çocuklar konuşuyor, yapmacık bana geliyor. Ama ona öyle değil, örnek yani diyelim. Bak. Veya Fransızca, Rusçayı konuştukları zaman ben diyorum bunlar boğulacak ya, ben yoruluyorum. Bak. Hani Aynen. Ben biz Rusya'ya git, yani Rus çocuğuna öyle değil. Spirit Yani o bana öyle geliyor bak. Ben kendimde hareket yaparsa ben onu yorucu buluyorum. Ama o gitti Rusya'nın içinde sen nasıl diline böyle hani böyle acayip böyle aşinasın, acayip böyle hani diyorum bunda güzel dil yok ya. O git ona da o dil öyledir. Kesinlikle. Yani orada diyelim hani bunu böyle hani vurguluya vurguluya götürürsün, altı boşalır, tek sapa gidersin yani. Bunun biraz altının hani toplumun biraz sırada insan. Markette çalışıyor, fabrika, yani nüfus orada. Nüfus orada hani konuşulacak hani yoğunlaşma orada. Onun böyle refleksi, onun motivesi. Arkadaş bir tane soru sormuş. İstersen toparla dayı, ben ona Tamam, ben orayı, yani orayı da biraz gözde geçir. Seni destekliyorum. Bak, orayı da gözde geçir. Orada bir eksiklik var mı yok mu? Yoksa devam et. Varsa da aralıkları dolduralım. Aynen. Eksiklikler bizi geliştiren şeylerdir. Evet. Etkenlerdir, evet. Dayı, senin mikrofonunda çok iyi ses gelmiyor. Başka soru sormak isteyen olursa aşağıda soru sorabilir. Yetişmeye çalışırım. Gördüklerime de cevap vermeye çalışırım. Arkadaşın biri Zazaca ilk dil midir sordu. Ona cevap vereyim. Şimdi hani getirip iki kelimeyle evet ilk dildir dediğim anda hiçbir anlamı olmaz bahsettiklerimin, bahsedeceklerimin, yaşayacaklarımızın, göreceklerimizin ve duyacaklarımızın. Şöyle diyebilirim. Yaptığım araştırmalar içine girip hem ifade biçiminden, hem cümle yapısından, hem gramatik yapısından, hem bunun Batı tarafındaki dil bilimindeki karşılaştırmalarından, Batı dünyasında bizim bilmediğimiz dil biliminin bir de ayrıca kendi iç karmaşıklığından, şöyle, yani ben bunu aslında Huma'nın bana verdiği hem bir sorumluluk hem de bir kabiliyet olarak görüyorum. Şunu gördüm. Aslında ben Zazacayı tanıyarak, tanıtırken ben aslında ilk dilin oluşma biçimini çözdüğümü anladım. Bu çok önemlidir. Mesele artık Zazaca değil. Zazaca artık bir şeydir, bir okuldur, dil bilimi okuludur. Yani bu zaten anlaşılacak, bu zaten dil bilimciler tarafından, bundan sonraki nesiller tarafından geliştirilip dev bir bilimsel alan açılacak. Fakat işte benim anlatmak istediğim aslında bir anlamda bu Zazaca'nın tekniğinin anlaşılmasıyla dil bilimcilerin tarihte ilk dilin oluşma biçimini ve bu dilin daha sonra gelişme biçimini, gelişmesi nedir? Diğer dilleri oluşturma biçimi. Bütün farklılıklar, dikkat edin, mesela Zazacayı Kurmanci'den, Zazacayı Türkçeden ya da eski Türkçeden, Osmanlı'daki kullanılan Türkçeden, Zazacayı Azerice'den, Zazacayı Farsçadan, Zazacayı işte diğer çevre dillerden, Arapçadan ve Aramice'den ayıran özellikleri diğer dillerde de mutlaka diyebilirsiniz. Aynı özellikler aracılığıyla sen farklılığı hissedebilirsin, görebilirsin. Değil. Hepsinde mutlaka ortak kavramlar vardır, ortak manalar vardır. Bu mutlaka birbirini besleyen etkenlerdir. Zaten mesele odur. Yani biz mesela bugün bir kavramı Arapçada görebiliyoruz, aynı kavramı Türkçede görebiliyoruz, eski Türkçede görebiliyoruz, Kürtçede görebiliyoruz, Latin dillerinde görebiliyoruz. Yani hep bir kavram hep dolaşmıştır. Ama bu kavramın fonetik yapısından anlamlar oluşturmak sadece ilk dille mümkündür. Yani aslında ben Zazacayı ilk dil olma özelliğini taşıdığını söylüyorsam, bunun içerisindeki teknik aracılığıyla ilk dilin, yani ilk dil dediğimiz aslında medeniyetleri oluşturan ilk dildir. Başka ne olabilir? Göbekli Tepe'yi yapan da bir dildir. Kimse yani aklında ha bu çizim var, ben hemen gideyim Göbekli Tepe'ye iki tane şey koyayım. Olur mu? Toplum konuşur, karar alır, hangi çizimleri yapar? 12.000 yıl boyunca toprak altında kalacak resimler çizecek bu insan. Bu insan 12.000 yıl önce bize bırakacağı resimler öyle mahalle konuşmalarında ya da dedikodularda geçmemiştir. Emin olun, Göbekli Tepe yapılana kadar en az yüzlerce yıl, inanıyorum, en az yüzlerce yıl toplumun kendi evinin içerisinde, kendi köy odasında, işte daha sonra camiye dönüşen buluşma ritüeller sistemi tartışılmıştır. Hangi dille tartışılmıştır? Kim bunu ispatlayabilir? Nasıl ispatlanabilir? İşte bu bize, Zazaca bize bir yöntem belirterek tarihte arkeolojiyi de anlayarak aslında arkeolojiyi de oluşturan, tarihte bizlere bırakılan bütün izleri de oluşturan dilin kendisidir. İşte o yüzden ben Zazacanın ilk dil olma özelliğinin Zazacanın kendi tekniğinde zaten birebir olduğunu gösterir. Şöyle diyebilirim, kavramsal olarak ilk 15 bin yıl önce bu kavram sa olmuş da olabilir. Zamanla Z'ye dönüşmüşse bu çok normaldir. Çünkü bazen de T'ye dönüşmüş. Mesela örneğin bugün Tata kelimesi bile bundan doğar. Ama ilk ismi, bu dilin ilk ismi Sa diye olabilir. Veya yani kısacası Zaza veya Sasa, bu ikisidir. İkisi de aynıdır zaten. Sadece Kekê Metîn, ez dur, ben seni burada tamamlayayım. Evet. Ben, bak sen orada dedi hani Göbekli Tepe o insanlar böyle ama ol dedi olmamıştır. Ona yoğunluğa, yani onun topluluk, o cemaatin oturması, o sohbetin gelişmesi, devam oraya yoğunlaşması, bak bu çok güzel bir düşüncedir. Yani ama yaptı oldu değil yani. Başta o toplumu ona konsantre etme. O yoğunluğu yaşama. Yani orada bir emek, yani belki on yıllarca süren bir emek. Yani o beyin. Orası çok güzel bir şey. Ben bu yani hani Zaza kelimesinin, bak biz Zazayız, ben Zazayım, ben demiyorum. Çünkü ben bunu bak ben Siverek, memleketim Siverek'tir. Evet. Sen bak ben sana inan söylüyorum. Bak bu eğer bu eski olsaydı bak ben bir Zaza olarak bunu bizim büyükler biz çocukken bu muhakkak bir yerinde orada olacaktı bak bir yerinde. Yani ben bunu Zaza ismine karşı değilim ha bak bu ters anlaşılma. Yani ya hayvanda ya bitkide ya kadın isminde ya otta ya diyelim sebzede ya meyvede o muhakkak bir şeyde kendini gösterecekti. Öyle bir isim teneffüsü sade öğretmen biz Dimli diyorduk, Dimli kendimize. Dimli. Sade öğretmen diyordu Zazaca konuşma. Benim çağımda okul bizim köyde açıldı. O da altı köy de bizim okula geliyordu. Altı köy. İlk köylere okulların gelmesi. İlk. Evet. Pilot bölge bizim köy seçilmişti. Bu bize Zaza diyordu, Zazaca konuşmayın. Öğretmen Türkçeydi. Hatta öğretmen de ben hatırlıyorum Antalyalıydı, Oktay Enginoğlu. Diyor Zazaca konuşmayın. Evde de diyor Zazaca konuşmayacaksınız. Bizim dede de vardı. Ben ona biz bilmiyorduk yani hani milliyetçilik olarak bakmıyorduk. Biz diyordu, bize diyor Zaza. Ha. Dedem diyordu qey xo bi qey Tirkî ya o. Bu. Şimdi onun bir cismi olsaydı o mak, bak şimdi biz, ben şimdi izleyicileri görüyorum. Ben biraz seni biraz dinle. Ben bakıyorum örneğin bizim kültürle onlarınki. Güneşler diyelim üzerinde yemin ediyor. Ben bakıyordum bizde ediliyordu. Bak, ma vatê bi no roj bo. Bi na aw bo. Bak, su. Bi no adir bo. Bo. Ya. Siyah yılanın bir şeyi bizde vardı. Çarşambanın böyle bir acayipliği vardı bak. Ben diyelim hani bak İstanbul'dayım, ben görmedim bir Türk güneş üzerine yemin ediyor. Öyle bir kültürde yok yani. Veya su üzerine veya ateş üzerine. Bak hani güneş, güneşe tapan ateş, ariler. Bak bunu orada görebiliyorsun. Bu onlar bilmeyerek de diyelim hani onu böyle bilmeyerek de onu günümüze kadar böyle yemin ederek ya üzerine böyle kutsayarak böyle bir şekil anlamsızca getirmişti. O isim eğer o olsaydı o muhakkak bir yerinde onu kendini saklayıp böyle bir yerde, ya otta olacaktı, ot, ot. Yoktu. Evet. Şimdi Babam acayip kalıyordu, babam acayip. Yani millet acayip kalıyordu. Madem ki bu insanlar o insandırsa, niye, diyelim o isim yoktu? Evet. Ben bilmiyorum, bunun üzerine, ibadetler üzerine bir şey söyleyebilirim. Sen bir şey söylerken, ben güneşi selamlama kültürü, evet, yani tarihin en antik kültürüdür ve ilk ritüelleri oluşturan da zaten aslında bunlardır. Güneşe selam durmak, kuzey yıldızına selam durmak, işte namaz ritüelleri vesaire. Bütün bunlar hep vardır. Ben şunu gördüm mesela, bu coğrafyada doğan ritüeller aslında günümüz Budizm'de gelişmiş ritüellerdir. Yani gitmiş ritüellerdir. O yüzden Batı tarafında aslında Hristiyanlıkta çok fazla ritüel kalmamış, neredeyse yoktur. Ama eski tarihlerde hep vardı. İnsanlar neredeyse hepsi aynı kültürdeki ibadet biçiminde güneşe örneğin selam veriyor. Bizde işte ibadettir. Yezidilikte güneşe işte farklı bir tanımla yine ibadettir vesaire vesaire. Yani aslında aynı tanım topluluklar geliştikçe, şunu çok açık söyleyebiliriz. Coğrafya kaderdir ya. Coğrafya şunu gösterir. Her bir gelişen aile geliştikçe, ilerledikçe bildiklerini kendi yeni bir formatla ya da o zamanın çağında, o zamanın yaşam biçiminde yeni bir şekil almıştır. O yüzden şeyin ismini, bu yoganın ismini söyleyeyim. Eğer bilmeyen arkadaşlar sadece ismini yazıp ChatGPT aracılığıyla da ne demek istediğimi biraz da anlamış olurlar. Surya Namaskar diye toplamda 12 hareketi vardır. Namazda bulunan hareketlerle karşılaştırdığında neredeyse aynıdır. Her bir hareket nefesle dengeli bir şekilde hareket eder ve genelde güneş hangi taraftaysa o yöne durulur. Güneşe direkt, mümkün olduğunda, oldukça bahçede falan, doğada bir yerde yapılır. Güneşe durulur ve yapılır. Ben bunu yazın genelde birçok kez yaptım. Ve çok önemli bir ritüeldir. O yüzden insanlar bence ritüelleri çok fazla anlamsız. Bizim insanlar, ben demiyorum, genel Batı, işte daha doğrusu çağdaş düşünen insanların önemli bir kısmı ritüelleri, yogayı, meditasyonu çok önemli bir şekilde algılıyorlar ve bunu kendi hayatının bir parçası haline getiriyorlar. Fakat bizim topluma baktığımızda bizim insanlar sahip oldukları ritüelleri bir tarafa bırakmış. Yani örneğin namaz diyelim bir ritüeldir, bir ritüel biçimidir, bir meditasyon türüdür, bir yogadır. Hatta yoganın en eski türüdür. Bunu bizim insanlar başka bir kültürdenmiş gibi ya da Arap kültüründenmiş gibi algılayarak ne yazık ki bundan yararlanamıyorlar. Aslında bence ibadet, hani güneşe de tapsan, yıldıza da tapsan, genelde hani bir şey, inananlar genelde Tanrı'yı gökyüzünde ararlar ya, aynı şeydir aslında. Aradığın şey neyse mutlaka ritüellerle ona ulaşabilirsin. Sükunetle, yani şöyle bir örnek verebilirim. Madem ki kimse çok fazla soru sormuyor, o yüzden ben de kendi hayatımdan örnek vereyim. Bende bir disiplin var. Örneğin bunun bir örneği, yani tek bir tanesini söylersem eğer, ben soğuk suyla duşa girerim. Duşumu yaptıktan sonra soğuk suyla çıkarım. Bu sabah saat 5'te örneğin soğuk suyla abdest alırım. Yılda bir kez, yılda bir kez, bu da oruç ayının arefesi başlamadan, arefe günün bir önceki gün. Yani arefe gününe, şey, oruç ayına başlamayan, daha orucun birinci gününden bir gün önceki o gün gece ben suyu dışarı bırakırım. Birazdan, yani bir iki ay sonra zaten olacak. Suyu dışarı bırakırım bir leğende, o su yıldızlarla süslenir. Sabahleyin güneş doğmadan önce sabah namazı, bizim orada sabah namazı derler zaten buna. O zaman da ben alır bunu, soğuk suyla hem abdestimi alırım hem duş alırım. Ondan sonra ibadet, meditasyon veya yoga ile bir şekilde kendimle yoğunlaşırım. Kendi iç dünyamla yoğunlaşırım. Kim olduğumu sorgularım. Neler düşündüğümü, bunları bilinçli bir şekilde, şuurlu bir şekilde düşünüyor muyum? Yaptıklarım ve yapacaklarım vesaire. Bütün bunları bir, nasıl diyeyim, öyle güzel bir şekilde dizayn edip bu ritüel esnasında öyle bir atmosfer oluşuyor ki artık ibadeti, hani ibadet olarak algılanıyor zaten bizde genelde, bu ritüeli artık bırakmak istemiyorum. Çünkü o kadar çok ritüel ve hareket şekli var ki insan kendi bedenini 24 saat bile yapsa, ki zaten mümkün değildir, iş güçtür, şudur budur vesaire, günde 5 dakika bile ayırsak yeterlidir aslında kendimizi anlamak için. Kısacası mümkün olduğunca yoga yapmayı daha, yani bir de uzun sürdürmeyi çok daha istiyorum bazı durumlarda ve yapıyorum da. Çok da iyi geliyor. Bence insanlarımız biraz da bu yönde biraz yoğunlaşsınlar. Çünkü yani, değil mi? Çok güzel. Ben seni anlıyorum. İnsan kendi içinde güçlenir. Kendi içinde. Ben de bazen Ha, söyle, söyle. Söyle, zaten kimse gelmiyor. Sen, benle seniz de. Dur. Şimdi ben de kendimle bazen böyle kendimle savaşa gidiyorum, örnek yani diyelim. Hani örneğin, bir dinle, ben de söyleyeyim derdimi. Örneğin gözüm çok kaşınsa kaşınmıyorum. Kaşınmıyorum, orada diyelim hani kulağım kaşınıyor böyle, yani veya bir yerim kaşınıyor, göz, kulak. Onu kaşınmıyorum, örnek yani diyelim. Diyorum ben, diyorum ne kadar güçlüyüm. Böyle çırpınsa yani, ne kadar durabilsem o kadar kendimi güçlü hissediyorum. Yani veya bir orada aslında kendi içindeki güçlenme şeyidir ha. Bir, he, biraz aslında biraz iradeyle savaşmak gibi bir şeydir. Yani çünkü bizler nefsimizin kölesiyiz genel anlamda. Ben hep şunu düşünüyordum. Yani bir yıl önceye kadar ben soğuk su, mesela duş içerisinde bazen soğuk su almışımdır. Fakat bazen diyelim ki nehirde sıcak su, işte burada da hamamlar gibi yerler var. Oraya gittiğimde yan tarafında nehir var. Kışın buz gibidir. Nehre girerim, hemen sıcak suya girerdim. Yani çok fazla sürmezdi. Son zamanlarda şunu denedim. Evet, aslında biz beynimizi kandırabiliyoruz. Eğer biz beynimizi kandırabiliyorsak onu kontrol de edebiliyoruz. Bu da şunu gösteriyor. Beynimiz nefsimize göre hareket etmeden biz onu kontrol ederek aslında nefse kurban gitmesini engelliyoruz bütün bir bedenimizin. Çünkü beden aynı zamanda nefsin kurbanı ise eğer, akıl da bunun yol göstereni veya bunun tamamlayıcısıdır. Onun için denemem şuydu. Hani dedim ki tamam, işte sabah esnasında soğuktur içerisi. Biz öğlene kadar ya da öğleden sonraya kadar soba yakmıyoruz. Genelde doğal olarak geceden biraz soğuktur. Evde bir soğukluk hissediliyor. Bu esnada ben diyorum ki hani nasıl olur, mümkün müdür ben gideyim soğuk suyun altına? Yani duşun altına gidene kadar ben diyorum merak etme Meto, kafanı yorma, girersin sen, yaparsın sen. Kendimi ikna edip duşun altına gidiyorum. Sonra o düğmeye dokunurken, kola dokunurken acaba sola mı vereyim böyle sıcak gelsin yoksa sağ, sağsa soğuk gelir. Aslında ben bu sefer artık beynimin burada bir manipülasyona uğratıyorum ve sağı sol olarak göstermeye çalışıyorum. Ve açacağım suyun da aslında buzlu bir su değil de sıcak bir su olarak geldiğini anlatmaya çalışacağım. Beynime hep bunu ikna etmeye çalışıyorum. Sıcak su akmaya başladığı andan itibaren artık bedenim titremeye başlıyor. Her taraftan bana baskı uyguluyor. Her taraf bana diyor ki soğuktur, soğuktur, soğuktur. Çık aradan, çık aradan, çık aradan diye. Ben de her seferinde sadece beynime şunu söylüyorum. Bu su sıcaktır. Bu su sıcaktır. Başka hiçbir şey yok. Her sıcaktır dediğim anda benim beynim aslında bütün o soğuktur edalarını yayan bedenimin diğer bölümleri birdenbire bu mesajla önce sakinleşir. Ama bir damla değil ki, binlerce damla sürekli çarpıyor böyle vücuda. Kurşun gibidir aslında duşun altında soğuk suyla altında kalmak. Vesaire. Ve çıkışta da ben diyorum ki hani çıkışta, daha sonra zaten sıcak suyu açıyorum, normal devam ediyor ve daha sonra çıkışta da ben bunu diyorum ki şimdi ben zaten abdesti soğuk suyla alıyorum. Son birkaç yıldır ben daha abdesti sıcak suyla almadım. Eğer böyle hani denk gelmemişse ve o anda aklım başka bir şey düşünmüşse, hissetmemişsem, sıcak suyla almışsam onu bilemiyorum. Ya da ılık suyla almışsam bilemiyorum. Gene de en soğuk haliyle, yani çeşmenin en soğuk haliyle abdest alırım soğuk suyla. Şimdi yani çıkmadan önce ben abdest alacağım ya her seferinde. Ben aslında abdest almadan önce hani son bir suyu bir daha bir soğuk akıtayım diye bir yoğunlukla ve tekrar soğuk suyu açıyorum. Soğuk su aktıktan sonra ben orada abdest alırken şunu görüyorum. Etrafımda sürekli böyle damlalar çarpıyor ama kendimi kenara çekmişim. Abdest alırken şunu görüyorum. O abdest suyunun aslında ne kadar sıcak olduğunu hissediyorum. Çünkü niye? Beden tam karşıt bir şekilde reaksiyon sunuyor. Niçin? Mesela dışarıda soğuğu gören beden iç bölümde kalorifer sistemini çalıştırıyor ve bu sefer vücudu dışarıdan gelen soğuk etkisiyle içeriyi ısıtıp dışarıya kıllar, bazen kıllarımız böyle diken diken oluyor ya, işte onlar aslında içten gelen enerjinin ona baskı uygulamasıyla kılların diken diken olması ve dışarıya akan bir kalori var. Budur aslında. Yani şunu söyleyeyim, bir insan duştan çıkmadan önce son bir halini en buzlu halde aldığı andan itibaren artık soğuk diye bir şey hiç hissetmiyor. Çünkü beden ondan sonra sadece yakıt üretiyor. Bu çok önemlidir. Evet. Bir arkadaş istek göndermiş. İbrahim Özdemir. Tanıdık bir arkadaştır. Yani sen kendi ismiyle kendi ruhunu değiştiriyorsun. He he. Bir şarttır yani. Savaş yani. Yani o işte orada duygusunu yönetme gelişiyor. Aynen aslında şimdi aklımız şöyle bir şeydir. Basit bir organ mıdır? Evet. Ya da bizler için her şey midir? Nedir? Yani biz aklımıza nasıl bir tanım biçiyoruz? Hani eğer basit bir organsa o zaman vücudumuzun tamamı bu basit organların bir bütünüdür. Ama etkisine baktığımızda bütün bir vücudu kendiyle sürükleyebilen, kandırılabilen, en basitinde kandırılabiliyor. Çünkü nefs bunu kandırıyor zaten. Nefsimiz aklımızı kandırıyor diye hem yaşlılıklar çok erken oluyor, hem hastalıklar çok oluyor, hem ölüm çok erken oluyor. Aslında biz nefsimizin kölesi olduğumuz için hayattan çok fazla zevk almıyoruz. Bir de ben şunu anlamadım. Bu neyin modasıdır? İnsanlar, tamam, belki ben de daha geçen yıllara kadar böyle düşünmüş olabiliyorum ama insan konfor için yaşayabilir mi? Yani rahat olayım diye mümkün müdür? İnsan rahat olursa, eğer sadece rahat yaşamak için gelmişse bu dünyaya, bir anlamı olur mu bu hayatın? Zaten rahatlığın keyfi yok ki. Bir saçmalıktır. İnsan bedenini anlayamıyor, hareket etmiyor beden. Yani beden bu dünyada hareket etmeyecekse ve eğer sadece uzanacaksa, dev televizyonlar görüp hatta ne bileyim, hatta dışarı, artık dışarı bile gitmiyor. Avrupalıların birçoğu artık dışarı gitmeyip böyle koltuğunda pizza istiyor, oyun oynuyor veya bilmem ne yapıyor, sosyal medya, yani bütün bir hayatını artık bir yere, koltuklara bağlayan insan türü artık oluşmaya başladı. Bu insan türünün gelecekte yetki sahibi olduğunu düşünsene. Hiçbir şekilde ne üretimden anlayabilir, ne üretimin ne olduğu anlaşılabilir. Biz bedenimizi rahat yaşasın diye biz kendimizi kandıramayız. Beden bu dünyaya gelmiş, yani hareket etmesi için. O yüzden Dünyayı anlaması için onunla uğraşmak lazım. Başka hani bir tabir var, ot geldi, saman gitti meselesi olur. Ha, valla. Ya Çin ne ya Allah. Bu bir tane yabancı bir arkadaş burada. Ciao, buonasera. Ciao, buonasera. Come va? Tutto a posto? Tutto perfetto, grazie. Te come va? Bene, sono amico di Luca. Di Luca? Sì. Castigliano. Salutamela. Lo sento, va bene. Come va? Tutto a posto? Sì, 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 tutto a posto, tutto perfetto. Va bene, da molto tempo, sai, io non abito lì più, abito a Siena ora. Come ti ho visto qui, ho detto che, oh, conosco questo amico mio. Grande. Sì. Grazie. Te vivi a Siena adesso? Sì, vivo a Siena da 2 anni, diciamo. Oh, che bello. Grande. Sì. Tutto il resto va bene? Tutto bene. Ma Nico? In realtà non so dove è finito. Ultimamente io gli amici un po', posso dire che l'ho persi, li ho lasciati a parte. Hikmetî, şewa to weş bo. Tamam xalê mi, oxir be. Sì. Sì, sì, sì. Anche Phil, perché, vabbè. Mi sembra che lo conosci, no? Phil oppure Nico. In realtà cerco di ricordarmi qualcosa. Sì, Nico è quello che cammina con cane, quella cane nera. Ah, sì, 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 certo, certo. Sì, sì, sì. Phil Debs è quello inglese, ma vivo qui in Italia. Il seggiano. Sì, il seggiano, sì. Grande, sì, sì, è vero. Bene, dai. Merhaba, xalê Ardişîr. Hoca, merhaba, Dore. Merhaba, merhaba. Se kenî? Dai, ti saluto. Va bene, ci vediamo. Grazie. Bene. Ê, vaj. Metîn Xoca, eno çi di ziman mi to qal kerd? En zon îtalyankî yo. He. Aslında zimanî weş ya. Zimanê Îtalya hiç sanki daha go giran o yanî. Ê, zaf rind. Yo, zonê ke sey şîîr yo ma vaj. Zaf rindek o. He. Nele zimanê ci weş o, Homa esto. Wellahî çimû ser. Tê ça tenê se? Quran ma cayê xo de belî yê Metîn Xoca, ma şiwane yê, pastane de yê. He. Eynî adam. Hebek te xoce ma zî esto, o zî tarîx xoca, sî cara ma heçî laqirdî kenê. Bilgeyî zî weş ê, cara vano xoca wele, ya wa vana ti gerek ti harcamiş nê, here vano, ama merdimêko zaf weş o, ti zanî mesela, ma vacê ehlaqê ci o numara o. Tulî atamiş nêbîyo, tarîx öğretmenî yo, ma onca dîwan kere, heçî sohbet kere, o zî gece bekçî yo. He. Nê tarîx, tarîx. Tarîx weş o, wela merdim keyfê merdim yeno. Erê. De, çî semed zon zazakî ma va ma hê qal kên, tu hê vûn sîna in zû çi qede cuyen, in zû çi qede ma eşkên bid qicûn xwu zûneyîş, yanî in zû çi qede ben yo parçe heyat ma, cuyeyîş ma pera. Yanî çi qede. Hoca, ez enê çî vînena, mesela dîqet ancena. Eşkên tirkî vaj, eşkên zazakî vaj, ha. Ez zazakî daha rehet qal kena, mesela tirkî merdim eşkeno zehfî çan û akademîk eşkeno qal bikero. Ya zimanê ma weş o, Homa to. Şimdi êro ma vacê Rebbil Alemî zimanî dayê, dayê pêro mîlete da ma zî ke. Yanî ma vacê çend hezarî serra verê joy bîyo ya da vesaire. Ama dönem dönem ano beno ki mesela ma vacî êro dinya de sîstem ya da ma vacî güç ya da mesela ma vacî bir şekilde enê değeran bir nevi kirli kullanmış kenê. Yani değer nêdanê ci aslında, daha doğrusu. Yani mesela ma vacî Homay ziman da o turu insanan. Ya zî ke ma vacî mesela insanlık bêro tê hete belirli farklılık estê. Evet, maksat insanoğlu mesela iletişimi daha bibo rehet, pê jubînan ra fehm bikero, alışveriş bo, gidişat bo vesaire. Hani ortak bir ziman zî bibo weş o. Ama lakin o ku bibe îne zî bikerê vinî mesela qeybê menfaetê ho, qeybê şixarê ho, îne zimanê ku xeberî danê, îne kötü îşan bidê, pîs îşan bidê, mesela ma vacî değerê jîne wa bibo vinî diye, o zî doğru nîyo. Çimkî nîye, yani ma de ehlaqê ma de çiwano çin yo. Ama êro ma winenê mesela bilge de, ina coğrafya de, yani siyaset, zimanê siyasetî sade mesela ma vacî heta ke xirabî ser bîyo. Gelo ena saete ra pey ku çiqa çî weşî bibê, înşallah ku bibê. Çimkî çî rê, ya zimanê ku Rebbil Alemîn da, yani evana hîç qulê Homay gereke müdahale nêkero. Tek beşko yaşatmış bikero, beşko değer bido ci ne mutlu. Ama öbür şekilde yani sırf qeybê menfaetê ho, qeybê dinya çixarê ho bikero vinî, wa bibo vinî, wa eno ziman yaşamış nêbo, meyare, ya çi çin o yani dinya de zî cara araştırmış kena. Yani ju mesela ma vacî dewletê merdimî esta, zimanê merdimî bikero vinî. Ya ne kadar edaletli bir şey o. Ya da yarın tesîk normal nêkero biqewimîyo. Enê ku mesela merdimî, enê değerê merdimî kenê vinî, mesela değer nêdanê ci merdim çiqa têhete ver de eşkeno findero. Ê zî gereka vicdanlî bê, edaletlî bê, ma zî wazenê evet ena coğrafya de ya wazenê wa sed tene bo, wazenê wa mehleyk bo. Rebbil Alemîn o ziman da o jîne xo rê mesela xo rê qal bikerê, mîyanê xo de en azından îne rê bir şekilde mesela xo rê keyfweşî benê, değer danê jobînan. Yani bi weşîkî gereka çî bo, bi xirabî bo, hem coğrafî hem însanî mesela zirar vînenê. Evet. Evet, eğer soru sormak isteyen arkadaşlar varsa aşağıdan soru da sorabilirler veya sese de katılabilirsiniz. Sohbet ediyoruz. Bizim köy yaşamında eskiden de hep böyleydi. Yani konuşmak bizde bir kültürdür. Aslında konuşmak bütün topluluklarda önemli bir şeydir, önemli bir merkezdir. O yüzden konuşarak, birbirimizi anlayarak, dinleyerek, birbirimize bir şeyler aktararak hem ana dilimizi, Zazacayı, hem yaşamımızı nasıl daha da anlamlı kılabiliriz? Bunun üzerine yoğunlaşabiliriz. Yani, bilmiyorum. Örneğin, hani çok fazla reklam yapmayı sevmem. Fakat birçok insan benden delil istiyor. Evet, yani aslında herkes kendince haklıdır. Çünkü herkesin dünyaya bakış açısı da kendi bildikleri kadardır. Ve kişi de bunda, yani herkes de bir anlamda delil istemekte de haklıdır. Ben şöyle söyleyeyim, yazdığım kitaplar birebir delildir söylediklerime. En azından ana kaynaklarını barındırıyor. Ve tamamen bir de şey var, felsefede şöyle bir anlam vardır, ben karşılaştım. Yani felsefe aslında sana düşün, düşün demekten çok sana neyi düşünüyorsunu yansıtan bir anlam kapısıdır. Yani düşünsenize, biz eğer sabahtan akşama kadar düşündüğümüz yanlışsa bu neyi karşılar? Sabahtan akşama kadar yanlış yaşamış olduğunu gösterir. Peki bizim yaşamımız toplamda ne kadardır? Sabahtan akşama kadardır. Bu vücutta 24 saatte bir tekrarlanan, son 15 bin yılda insanın kültür alanında ne zaman uyuyacağını, ne zaman uyanacağını uyarlayıp 15 bin yıl önce bize bu şekilde ulaştırdılar ve günü 24 saatte, bu 24 saatinde işte gece sistemini uyku düzeniyle bizi alıştırdılar. Yani biz aslında 15 bin yıllık bu nesil bu şekilde yaşıyoruz. Ve bizim bütün bir yaşamımız da İşte bu 24 saattir. Bu 24 saatte biz doğuyoruz. Bu 24 saatte biz yaşıyoruz. Ve bu 24 saatte biz ölüyoruz. Yani bu kadar basit. O yüzden hayatı 24 saat olarak görmek lazım. Hayatta yapabileceklerimizi, bunlar genelde ritüeller olabilir, bunlar kişi hani nasıl bir şey seçebilirse seçsin, gün içerisinde bunları yapabilmeli. Bunları kendine bir araç, kendine gelme, kendi iç dünyasıyla karşılaşması için bir araç da olabilir. Ben genelde namaz ve abdest ritüellerini, yogayı bu kendinle buluşma, kendi iç dünyanla buluşma sisteminde çok kullanıyorum. Çok da işe yarıyor. Size şunu söyleyelim, bir keresinde bir arkadaşım beni hani eleştirecek, eleştirirken şöyle dedi. Dedi ki, işte sen namazı dedi, kendi bilim dünyanda her şeyi düzenli olsun diye kılıyorsun. Hani demek istediği sen sanki inanmıyorsun, işte bunun için yapıyorsun. Bakın aslında etkisi ne kadar önemliymiş. Ben sonra düşündüm, Allah Allah dedim, aslında o kadar çok mantıklı ki eleştiri de değil. Çok özel bir durumdur. Yani eğer namaz bana bilinç dünyamda disiplin oluşturup ve geliştiriyorsa, yani daha ben ne diyeyim? Demek ki o zaman bize namazı öğretenler bize bunları tek tek anlatmışlar. Biz belki unutmuşuz aslında namazın asıl değerini, kıymetini ve detaylarını. Evet, ben gördüm ki namaz bizim bir yogamızdır. Tarihten günümüze kadar gelmiş. Arap medeniyetine de bizden geçmiştir. Kimse merak etmesin, oradan gelmiyor, oraya giden bir medeniyettir. Bu da insanın 24 saat içerisinde yaşama anlam veren o gün içerisinde sık sık, mümkünse yapabilir. İyi geliyor insana. Bakalım, bir arkadaş var, katılımcı. Spirit House, teşekkür ediyorum, sağ ol. Evet, Abdullah Bey, hoş geldiniz. Merhaba. Şexêr ûmê. Merhaba deza. Merhaba, merhaba. Çi est? Wele o selametîye, çend verî mi program tu gueştarî ke, mi va ma yê binê galgale bik. Xêr ome. Ma zî gêrin yo biyor ma binê galgal bikir wele. Wele. O Îsmaîl o, Îsmaîl zebun wizo Îtalya munin. Şinasê. Hela, hema hela bin min yê me qal ke. Wellahî ho Îtalya mune, yen ver mi ra şin, kuek pers niken, çike ma yê binê zê merkez de da. O çivun de cara ma hê di gueşê dinya da. Yo, dona ki vila wextî şinî. Ya ye, we bin, çi bin bar kapitalizm, enîna biyo giro. Ti kuek nêzo. Ti vîna şi, ez şin, nizdî ra şin gêren. Pêrê xebat nîna o. Quran nîna, Quran emir qedîyan, xebat mi qedîyana. Wela ya, otur, otur. Şima se ken? Merhaba, Mehmet Kılıç Şevbaş, şima xêr ome. Ina ekran çiqe de qefilîyena, xo rê cixara bişim ya. Wela ez îna zaf fehm nîkeno. Ha. Heya êr ez evin heman nawo ez xelîye program. O pel şikena kîr ama o YouTube mutub fehm kena, îna fehm nîken. Ha. Metin Xoca, binê ekranê o ser, uca kamera îşan dano. Ser kamera. Tamam, kamera zaten hatiye. Ba profîlê to esto, binê ser, uca kamera îşan dano. Ma ano benê, to nêzana, ya şayet belkî to yanî kerdo a, nêbeno? Ela ez çi zo. Hayır, hayır. Ya wela nêzana. Profîlê o bine ser. O ChatGPT eşker ma rê yardım bikir. Tê Îstanbul de monen, Abdullah, birê qalê xo bikir, tê kum ça monen, tê girgin. Almanya monen ya. Ha, tê Almanya de monen. Ha. Îsmaîl ome îtya, ome îtya yo ruej îtya mend, ma binê pîya gêrey. Wala, ona uca bi ma binê şinasê. Ya ma zî îşte en partî martî, partî, oxtîn hes ser ver ma nê re. Oxtîna ma yê ser gêrên, di vinir ma sekîn. Înşallah bena hol. Her yo hê cê çî de ma gêrên di vinir. Pêrê ma Homa xêr ik. Êr mi va heta ma pîya het nîyar, en qede ma vila bîyayê, wele ma zaf toy nişkên bikir, ez nizon. Ya iki ena esta. Yanî çi bin ni bin. Êr ma vaj Qizderlî bin, welhasil kum toplumu bi heya, ço quwet xu yo nikurse, ço vatê xu yo nikurse, ço paştê xu yo bin nîyose. Yanî o ter pê têna cê çî kerdiş binê zaf zehmet. Îmkun çinî yo. Yanî ki, îtya mesela ma vac Zazê ma est. Ma von ya, va yo er yo Afrika kabilesi. Xwu rê yo partî run, 10 hezar, 20 hezar merdim dest erzon ci. Yanî şima yo partî nîyere, ya ma hay nişkên, da vîsten bîyar yo ca. Şima yê çinê xizmetkarê kên. Ê se bîyo? Yanî her yo yo heta dişiyo yo partîye, her yo yo heta bîyo vila. Milet dî onîyena quwet. Yanî eke ma vac êr yo 2 milyar perê ma bîb. Ha. Ma siba yo anons bikir, ma vac bîren partî, her yo ma yo 10 hezar mehaş don şima. Wellahî ser sibay heya şon, yo milyon merdim yon pîser. Ê, wele, qalê pere bise, cad yên pîser. Wa pere nişiyor. Inî ma rêkê xu terekno ya. Ya inê ma ez aslında texmîn keno, asıl mana fehm nîkerda ya da asıl mana bine kişt neyarwe, sadece kot in sîstem kapîtalîzm dim, ey ra yo türlü nîyo eşkê xo fehm bikir, nîyo zî eşkê kapîtalîzm fehm bikir. Ya eke mesela ma eke ma yê onîyen, pidî yo nizdîyê ma de yo merdim ma merse, yine mesela ma vac. Ê. Yanî tu dî, tu en qid onîyen, tu vun ya xud çine biw. Yanî binê otir, ço binê çî bikirse, hişê xu bêr xu sare, ço zun ho sebir. Yanî ser sibay warzên, vun Homa wekber, taş terefê vun para wekber. E, wele. En para wekbercî kot min ma, en rêkê xu terekno. Yanî ki nîyo zon sere gêrên, nîyo efendim welhasil kultur sere gêrên, nîyo yo etkinlik virazên, nîyo tuwe virazên. Mesela Diyarbekir ma vun îşte kal û pîr yo etkinlik ma viraz. Ha. Yanî ti ay ra vun îşte ders ber ci, ti în bîn ra vun ders ber ci. Kêk mi tamam, mesela nîyo ma hal kên. Yanî şîn xumar kê kên, da 20 hezar peron xerc kên. Şîn welhasil gazîno, îtya uca d, 5-6 hezar peron weyn. Şîn nîyo don dîsko, şîn çase. Ti vaj wellahî 10 qat bi 10 qat nidon. Ê. Ha. Yanî. Qura cêb yîrî çivon de aqreb est. Ay, otur, ha. Ha. Ere wele ekranda Mehmet Kılıç vun ti bere meşin ekran, ez ekran şimen cad çîkên bloqe non ser. Zaten zaf ço çinyo. Bloqe ame ser kuek ma tik têna monen. O, eger ço umaz wazen bir arkadaş gelmek istiyorsa Zazacayı anlamadan Türkçe de söyleyebilir. Çift dilli de hareket edebiliriz veya Zazaca ma xo rê qede dewam kên. Zaten zun ma çend hay bicûsi, çend hay ma qal bikirse, çend hay însun gueşterî bikirse, yanî ez ine vaj, her wext Zazakî xeberdeyîş yo enerjî ser in erda nona ri. Ew enerjî behcî ben pîl. Ma nîzun çi qede ben. Yanî ma nîşkên ine tarîf bikir. Feqet in zu pê enerjî ya cuyen û hetunok ma eşkê ma gun xwu miyond. Yanî di tên dadî babî ra Zaza ome dinya se, ey di tên wa xwu zaten ma çend hey qal ken. Yanî zaten qal ma çend hey dinya xelesnen. Ya da çend hey ma ver ser şin. En ziyad qal ma est, hina o ma yo bîn persên, êr tu seko, siba tu sekên, o, inî. Inî nîz ma gun Zazakî beşk vac. Yanî en nîvono Zazakî biyerî şêrî qurumon dewlet vecî, îlla qê ez in qedi xeber duno şima, şima gun miyerî tercuman biyer şêrî qoxi bikî, nizun şêrî meclîsê yin id vecî, îlla qê ez o Zazakî xeber dun, ti gun zon mi bisanaş, tamam, bisanaşsin mutlaqa hol. Ama ez yeqî keno, Zazakî hêverî miletê ma, aya Zazakî zun, ey Zazê ma, gereka beşk hêverî xo miyon en zun xo rind qal bikir. Behcê qîc wunên ma ra misên. Bo, bunî ez şima ra vaj, bo ma Zazakî misê, ma mektebu Zazakî nimisê. Wa yo biyor mi ra vaj, ez şi mekteb id ma Zazakî miso, ez qala Zazakî nikeno. Zazakî kuek yê veng ra ha yena. Zazakî qayme yê ha miyun qalud, ha miyun xeberdayîş id. Wa ço xwu r herfun yê îkê xwu r derd nêkir. Hunc wa xebatê xwu bikir. Hunc wa Zazakî yazî yê vej. Wendiş yê wa vej. Hunc wa akademî yê vej. Zaten hedef ma ewer Zazaolojî vej. Wextik Zazaolojî vejya, ez yeqî keno yo noxta tik têna zaten epey çî wona pîser, zûneyîş wona pîser. En zûneyîş iz hem miletê ma r ben yo şuur, hem iz şin rasen batî, ê ruej batî xwu warê her çî hesebnena. Ena zi xelet a. Yanî ti nişkên vaj ez her çî zûno qêdê min a. Batî gereka hêverî ena înadê xwu ra gereka hêv xwu bid kişt, hema oxt ra pê gereka ena Zazakî oxt ra pê biyor xwu wa, pa zûneyê xwu wa, pa ey ew teknîk, yöntemig, qêdeg zerrê zûnû dîw. Numeyîn est. Mesela vun semiyolojî. Semiyolojî yo qisimêko wunyen ristîm qal. Yo fonetîka, yanî fonetîk, ew iz veng qal o, frekans çi qedi qal ra vecen. Ew yo iz semantîk. Semantîk iz manê qal çend hebî ya da çi qedi yo mana atê, ya da yo qal çend hey mano ra vecena, ya da yo mana çend hey qalo ra vecena. Ti zûna ci, in pîyorê yi teknîk ez batid museya, yanî ez mîyon sîstem yinid museya. Enîn gereka yöntem Zazakî ya, gereka ti vîyer fîn qîmet en zon bizûn. Îşte qîmet en zon iz, ê ruej en zon gereka hîn bîyo moda, mîyon miletê ma, yanî kum kum yo îdeolojî ra hînû ken, kum kum yo partî ra hînû ken, kum kum yo evrensel düzen ra hînû ken, kum komunîst ya da sosyalîst, kum nizûn çinêw, çinê ra hînû ken wa bikir, wa en zon girdeyê heyat xwu kir. Eke kek me vatet pê nêben, pê çî vac. Eke ez Çolîg id Çilkunî bîya pîl. Yanî Tirkî vûn Yeniköy. Evet. 10 serre bîya, 10 serre ra tepîya ma şî Adana. Ma şî Adana, uca tabî kî ma zon qisey kên, teber id ma Tirkî qisey kên. Ê, ma zî oturîb, Çolîg id ma oturîb. Ena esta. Ma vaj tu dî, ma Zazakî, mi nîyozinen, mesela mi vaj ki, veya mi vatên ayna, ayna, veya mi vatên ayna çin o. Welhasil ez yo wext qelîya cezaevî. Ez qelîya cezaevî, uca tu dî ez têna menda. Yanî, epey ez têna menda. Uca in, mi va yo in Zazakî in sözlük, özse mi va sözlük ca kir, veya efendim Zazakî mi va in alfabe ve herhangi tu ese mi va ca kir. Ez gêren gêren nişken yo ca tuay ca kir. Welhasil yo çend heb cê çî kot mi dest, uca ya mi va lîlik çin o. Yanî en ayna, ayna çin o. Ayna ez ûnîya, ez ser gêre, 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 ondan sonra mi ayna ca ke, mi numey lîlik. Lîlik. Ha, uca ra ina mit kemî, mit kemî. Ma vun, ma vun derd, derd. Derd, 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 derd nîyo, derd yad. Ya. Uca ra tepîya ma vaj ke tu dê, vun, hayê tu tira esta. Ê. Ha, hani haberin var mı? Haberdar mısın? Ha. Yani iki, tu dê en sanatçî ma est, sanatçî ma, en sanatçî ma est. Yani sego tu cê çî, tu nisên, gon tu wes zazakî binîs, uca ra tepîya gon tu bid milet. Tu onîyen, yani nîmayê tirkî, tirkî anîya mîyond. Yewê ki ti cê çî nisên se, gon adam wext cê çî binîs. Uca ra tepîya, mi zazakî alfabe xwu ra gorebê xwu niseno. Evin en çin o, o çin o, ez sarê xwu lawo berzîn non ro, ew warzano, ez cê çî daha niseno. Sê sözlük, sê sözlük bi cê çî xwu nişt, hem tirkî hem zazakî, hem zazakî hem tirkî. Uca ra tepîya ma ard, yo çend heb mi xwu şîîr nişt. Mi şîîr nişt. Ondan sonra ya ez Ek şîîr, ek tu wazen yo têşken mi vac. Nîya, mi şîîr mi est, mi de çî de, TikTok id ve YouTube id ve çî d mi, o uca de ondan sonra ombazon ma vaj ki yo çend heb, çî ki, bar ki. O mi ra va, va, tu waze, ma rê baş, ma bir kitap vecin. Ya mi va, milet ha vecena, vecena, mi va gerek nîken. Mi va otur mi xo rê YouTube tuwe bise, bar ken bes. Îke ena deqa ti hê eynî sîstem ra dewam ken, ti çi hema yo çî, yanî, xwerîyê ti heto ça rasê? Mesela, ena vaj, madem ke sözlük falan, çend heb herf ti rasê ci, zazakî? Ya, çî olarak, ma vaj ke tu dî, mi di yo cê çî yo est. Eger ha sözlük bin veya efendim şiir bin, eger ez ser bigêrên se, ser bigêrên se, ma xwu resnen yo ca. Ama ena esla tu dî kar gure xebat, zaf iz wext ço çinî yo. Aye ra, uca ra tepîya en, hes ser ver, ena partî ma ama ruen. Uca tepîya ma nişkî ponc şeş ten biyar yo ca. 24 saet, 24 saet ma aye di qisey ke, ma aye di qal ke, ma nîzo welhasil ma seke sinî ke, yanî her serî ma ay ser gêrên, ena aşmi îşte ma vac, 17, Diyarbekir yo, şellik merlik ma kên, semed kalo pîr. Yanî tu ê her kes ma gorebê xwu ra ma o ma cê çî bikir. Ama yo qede tu dî milet, yanî ti vun bîna partî üye bîyen, ya o de ma onîyên ci pîrik mi, ya ti vun dest bêcen ci, ê de ma onîyên ci. Ya ti vun pîrik mi, ti tuway nîkên, tuway nîkên, kum tuway kên? Yanî ma vaj ki mesela, îtya, zengîn merdim est, yanî ma vaj 100 milyon pereyîn est ya, ez şinasen eşê kên mi, yemek iz we. Yanî ti vun, ya qeşme wahar nivecên, ya kêk mi ma wahar vecên, de bine sabir bikir, hede sebin. Ya ki yo temel temel, yo bîna ma yê virazên, pîrik mi, demirî egense, çîmentoyî ti bîr, o bîne de waşir, qalipî gön, o bîn yozun şun, okeyî o, on, o bîn şun yozun, qumî on. Yanî ma tok peyîn gun cê çî bike, gun cê çî bib. Yanî welhasil, enê ma onîyen yo bînun ra, onîyen yo bînun ra hê pawe, yanî hê pawe çinê. Yanî en Homa yon şima xelesnun. Ya, herhalde, şima xelesnun. Yanî en raşt mi toy fehm nîkî yanî. Ena zaf sarwişk yo milet a. Binê o çî ra yen, o coğrafya ra yen, o kultur ra yen, sarwişkê yin. Ez texmîn keno o ke yin qêmi şina, in qidî yo îfade est. Genelde mer vetîn, vetîn, in mîyalunci o ke yin qêmi şina. In ez binê sarwişkîya, binê ez înada, binê ez çîya. Feqet ez, inê vaj, Ya otir yo kulturêko, otir yo zûnêko, zazakî, ti nişkên otir cad bîd milet heskerdiş û milet inê dim berdiş. Ez texmîn keno luemê xwu ti zaf raşt, yanî luemê ha cê xwu. Ama milet iz ina wa, ina milet a. Ina miletêk, yanî xebatê zazakî qeyla wa bib, qeyla bês, eyak dest ra yena, ey nişken bikir, nişken in zû biçar, nişken in zû xeber bid, nişken in zûna komunîkasyon viraz. Ama qeyl in zû bicûy. Eya ez kêm ya. Yanî înson yo het ra tamam, yanî sîstem ma de o qedî yo çî virazyo, polîtîk dinya, heto her çî de yê, qeyde mi nîyeb, qeyde îdeolojî mi nîyeb, en nişino heta. Nizon ew bîn eger meqem nida mi, ez şino heta, ama ez rê xwu ci nêdon, ez şin dono heta bîn. Înson ma ho xwu xwu xapînen. Yanî aslında înson ma gereka hêf biyor xwu ser. Ina ez îlla ki gereka, tamam, partî sîstemî z hola. Ama ez yeqî keno ma çî kêmî yo, merkez zûneyîş. Merkez zûneyîş iz aslında qalê şuur zaf rind a, semed ina mana wa. Yanî şuur çinê ti zûn? Şuur pera tu wun xwu, tu rasnen tu, pera vun ti çiney. Vonî meselê ma, Bismilleh Rehmo yo daha gure, yo daha polîtîka jî nîyo. Gure yo daha unîversîte z nîya. Mesele ma ha ma, yanî ma gon xwu d qoxi bikir hêverî. Ma çiqede ma gon semed çinê ya xwu d qoxi bikir. Ma gon hêverî xwu ra pas, ma gon xwu ra pers, ma gon vaj ma çiney. Yanî ez çiney wextik ez nişen ru nimaj keno ya da yoga ez wextik keno ya da medîtasyona keno. Mîr pîyorê hîn eynî yanî. Wa hina wo wa mi biyar xwu ser, wa ez bêş xwu bisanaş, kum yo rar ben wa bib. Eya ez ço rasnena yo het ra yo merdim îno bikirse, ço rasnena Huma Teala. O qedî yo rarî est. Ya eke, keke ena esta, bo eke ma çi qede vac. Eke tu dî, ser ser yo mez şuyo. Yo ters, yo mez şuyo. Yanî eke tu dî yo hul ti sarî biş, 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 eg bi pîl se, ha, o hul bacê ya xo ser yon xo, yo cehd ra şin, vun ya wele mi xo ca kyo, ya o hul zerê o sîstem bin vîn şin. Yanî eke ez in qede onîyeno, miletê ma, ma vac in qede, tu onîyen tira, tak peyn vun ya wele vun raşt o, vun ma yê bên vîn, îşte welhasil ma yê tuwayê qicûn xwu nidûn. Ama ti onîyen her yo yo heta ho yo xizmekarê kyo. Ama xwu rî yo qede, xwu rî yo qede hê nişkên xwu rî xizmekarê big, eke uca ra ez, uca ra ez, eke ma onîyen mesela ma vaj Lenin bin, Stalin bin, Mao bin, kum bin, nibin, yanî dinya kum yo devrim kyo se, qicûn ra, xuertûn ra yo devrim kyo wariş pay. Yanî eke en extîyar ma sarwişk, ti tira vun, ya vun, wele wa televîzyon ma bib. Wa televîzyon ma bib, ê weş. Tamam de bîren, her yo, ma yo 5000 peron bid. Ya we eke yo qaatib, yo qaatib, yo qaat ma arî, yo milyon însan bib ken yo milyon pere. Nîye? Ela wellay, yanî yo qaat hê nişkên bîd. Ya yo qaat nedon ama wa bib. Ya wa bib de kum kön. Ha, se bin, yanî eke cê xwu raniştiş, tu way nîkerdiş, wa cê çî bib. Ya wa cê çî bib tu way nibin ha. Yanî eke mesela ma tu way nikir, ma tu way nikir, ma yo, mesela ma va eke en qede îtya d Almanya d, ez şîya yo çend heb vêwon, vêwe tabî Zazê. Kêna Zaza, Zaza wa, lacek Zaza wo. Ez onîyeno, mesela memleket ma vaj kî tu dî tirkî mirkî lawik vatîyen. Milet xwu şên tîye. Ya ez ome îtya mesela, îtya ez onîyeno, cê vêwê Zazon, ke lacek Zaza, kêna Zaza wa, çino xwu çim sobina merdimûn fîn. Xwu ver çimûn yen, uca ez onîyen kirdkî, mirdkî, wera, lê lê, çi dikî, mi dikî, nîyozûn çiney, çiney. Ya duerim tex kot mi, mîkrofon girot. Selim Çürükkaya uca, yo çer heb şinasî, minasî de uca. Ya mi va, arkadaş, mi va, en çine mi va şima zon xwu ra şima sanatçı non veya zon xwu ra şima çî nêkên, yanî zon xerîb şima qisey kên. Qey yanî zon, yanî eke tu dî kêna tirk ib, o bîn lacek ma vaj ki Zaza, ma van ya, wa yo çend heb yin ra vaj, yo çend heb yin ra vaj. Yanî seben milet xwu ra enqede asîmle bena, bena vîn. Eke ma hey yo mesela zaf girûn ra qal kên, ey ra ez yeqî keno, în nîvecên. Yanî mer zaf tay ma gun kuek xwu, în hîn xwu ra engel nîvîn. Ma gun o qede bikir, in enerjî, in zûn ma gun beşk her cad bid cuyayîş. O hê verî ma gun inê xwu çî bikir. Ma in zû, yanî yo îdeolojîya, gereka yo îdeolojîya têna girinîyet. Ma îdeolojî xwu z eşkên in zûna girid. Feqet in zû ma gun lîmît yê belû nîyekir. In zû ma, mesela ma nîşkên şi vac, îşte, ine tu nîyo, ine min o, ine tu nîyo, ez îno, ez otir o. Gereka lîmît zaf ri nîyo. Yo, ez in qede vono. Eke înson gereka hê, mi en hela bîn çi qede va? Yanî mi va înson gereka hêverî xwu fehm bikir. Bo miletê ma hîn in zon xwu, kulturêk tê musê, tê cuyê, tê in karakterêk war yê, o karakter tê virazyo. Eya milet ew hîn ine ha duşmîş ben. Hîn vona, hîn îhtîyacê ma ey, ew zon çin ya, ew kultur çin ya. Yanî o vun hîn dewid cuyo. Vun o ey zerrun wext verî cuyo. Yanî vun ê ruec hîn lazim nîyo. We o merdimik en qede vun, zaf yê otir vun. Û ma ez mi xo otir vun. Yanî merdim mi xo otir vun. Ey ra ez o nîvun çî do xirab. Feqet çî do xelet ez eşken vaj. Yanî in çî do xeletêk o. Ey ra yo merdim zon viraştê merdim ya. Ena ez şima ra vaj. Bo çi qedek ma en zona virazîyê, beden ma en zon ra virazîyo, karakter ma en zon ra virazîyo. Ene rind bizonî, en karakter eger qijun ma nirase, en aqil qijun ma nirase, ey qij ma kêm cuyên. Yanî kêm cuyên. Qey gun ma înson kêm bid cuyayîş? Yanî ew înson şiyor, bo şiyor gueşê dinya, û şiyor pîlot ib, şiyor, yanî çi, ezmî, şiyor sêr aşm biyor, hunc o merdim eger zon xwu, kultur xwu, zerrê bedên xwu d înşa nikose yo çîyî çin yo, yo mane ey merdim çin ya. Seben honc miren ruej şin. Yanî înson gereka mana nîyet sade çixar o pê sîstem kapîtalîzma gereka zaf gun sare xwu nîdaj, gun xwu lîmît run nîyen, gun vacik zon îngilîzî, kultur îngilîzî çi qede înşa kose, ho pay elîyen se, ê ho rasen pîyorê dinya se, eynî degerê di gereka zazakî z bî. Gereka zazakî z oca di re. Ene rind bizonî semê zazakîya kum çi qede xebat ken wa bikir, hola, feqet kêm ya. Kêm ya çunkî ma hema nîzon ma çinê wazên tira. Ma gun çora toyê nîwaz. Ma en qedê. Ewek organîze ken, ewek vernîyê milet gen. Ewek ti vun la, yanî ez şino, ew çuqala ya dest de şin tira rîca kena, vuno, xalo bî ma en qede bik, en qede bik. E çuqala yê pa dest ya xwu dim kaş keno. Ez gun xwu dim kaşik, rîca nîye. Yanî ez gun yewa bixeb. Çi qede ti xebtîyeno? Ez gun bizun wi çinê ra has ken. Ez gun pe o haskerdiş ya şêr çi. Ez gun vaj tamam. Ti ene ra has ken, ma gun ene ber xwari. Ma gun enet yo mana vîn, yo yöntem vîn, yo qedi vîn. Ew qedi ma gun birast însunik ho ben pîl. Ze quşaxî gereke ê ruec Z kuşağı Zazo gereka en zu biyo. Z kuşağı çi qedek modern yo zun, çi qedek en nazik yo zun, gereka Zazakî otir biyor vernîyê xwu. Zerre kafeterya, zerre koridorun unîversîte xwu, zerre kumca de isterse wa çît, Köln Unîversîte wa bu. Koridor de eger yo Zaza dîse mutlaka wa Zazakî qal bikir. Pîyore miletê oce biyor ver yin ra şêr gun xwu derd nêkir. Yî gun sadece enen bizun, en ruh. Yanî Zazakî yo ruhêk a. Ruh yo enerjî ya, yo enerjîyêkê zaf pîl a. Eya gereka bicû, eya ez ha zerrê qalud. Enir mesela, yo îz ma nîzon bî pîhet. Îke ma ena mi fehm kerda, ma miyot, ma kumek xwer îdeolojî girot, kumek xwer yo çî girot, vernê yo server girot, ew ho oca ra şin. O bîn îz qeyil cê çi bikir ama nişken şiyor ver ey bîn. Qe, la ew bîn îşte ena, en îtiyad von îşte ez en qede düşmüş ben, eger ti sê mi düşmüş nîben o zaman ma gurî nîkê. Ma sê yo bîn düşmüş nîyebîz. Ma eynî îdeolojî ra înûn nîyekîz. Ma sekir bikir ma gun hêverî bîyer tîve. Ya kek mi îke yo, îke ma esen ma yo bîna durist nî ti zon. Yanî îke ma en qede vac, ma vac îke yo tazîye esta. Bay ma merd, deykê ma merda, wayê ma merd, birê ma merd. Yanî erê ma vaj ke îke uca tu dî Îtalya tu yo toplantî virazên, tu yo îşte konferans kên, cê çî kên. Yanî uca ma vaj ke tu çend tê dehwet ke, tu 100 ten dehwet ke, tu ci dehwetî eşewo de çî kerda. Falan radyo, radyo çî kyo. Yanî eg tu ma dehwet ke se, eg o res seb nîyeb guma bîye. Ha, ya gurê mi vecîyo, nişken bîye, yo çine çine, yo 1000 heb zur, pê zurun tuway nibin. Zaten oxtîn ra, oxtîn ra. Yanî o rec verîn ra, eg zaten sey cemat, ma bume yo ca, ma bine paştê xu bide bîrun, îke ma resen yona ca. Êr ma wun, êr ma yên pîser, ma paştê xu dun yo bîn, ya iz ver paşt yo bîn dayîş, hêverî ma gun yo bîn fehm bikir. Hêverî ma bizun ma dawê ma, înûkerdiş ma, û vatê ma yo bîn tepişên. Ma hê ey cê çî îna kênik, ez o vun hêverî ma gun rik nîyekir, rik. Ma ez o vîneno xebatê ma, miletê ma hen qedî yo bînur ha rik kena, şîvon de şîn rasên ça. Willa bîle yaw çî do zaf, zaf kêm yo aslında, zaf tuwê lazim nîyo. Hole ra, rindê ra, pîya, bîyer pîya, yanî ti şêr zerre, ma en zaf qehwe ma wext vîyarne. Şewe şima weş e, eyvallah, Zaza Can ti xêr ome. Zaza Can îz ma bîyarî tîya wa bîyor. Ve selam bid ma. Metîn Xoca, mîletê ma de çi qanûn kewto ci, mesela ma vacî însanî, diga merdim beno xort, eşqê merdimî ayrî yo nîya. Yanî sanki beno pîr daha mesela. Eka tabî to dî, ama ma de ano bîyo kî, demek ki çekenî ya. Ha. Ma zaf pey ra mendê. Çir ti vacî? Ya ewro mesela ma vanê, wa zimanê ma nêbo, wa kelamê ma, îşte hal urf adetê ma, xwu rê xut xutî mîyanê xwu de mîletê ma jubînan dir bena weş. Ya, yanî tamam, sarê ku mesela, yanî ku qeybê zimanê ma, qeybê değerê xwu wayîr vecîyenê, ena rê, enê kesimê zî estê. Yanî ma çîke ku çînê bi, vanê mi se qijkeka mîdê merdimî bulandırmış kena. Ya ano muhabete ku anu kena. Ya nênî wayîr nêvecîyenê. Vanê nê ano mevace, ano vace, aqil danê merdimî. Ya herê bê zalim o, yanî tamam bêrê, şima zî bêrê, vanê bînî zî bêrê. Yanî ma êro şa ma joy, yanî kar nêkenê, sonuçta Homay Teala ino ziman da ma, değerê ma. Ma tamam ma pey ra mendê, ma fenê mîletê bînan qeybê değeranê xo ma qetil nêkerdo, ma başka heb zulm nêkerdê. Ama no demek nîyo ki ma enê kimlikê xo rê wayîr nêvecî, ma zimanê xo rê wayîr nêvecî, urf adetê xo rê. Belkî o dinya o wext ano bîyo, mesela ma vacê. Ama ano demek nîyo ki ewro çax ano bîyo ki merdim zî wazeno, ano değerê merdimî, merdim xo rê bêro têver, mîletê xo dir, şarê xo dir keyfweşî bo. Wala weş û keyfê merdimî yeno. Yanî nînge bi nînge. Weyro Homa nêkero mesela ma vajî adir bikiro kê apê merdimî, kê babê merdimî. Ê merdim hemî vazna kê babê ho. Qey merdim endê zî çend aqil nêkeno. Çimkî çi eno değerê ma ewlîn eno ê ma ha. Merdim mîletê mînan de zî beno weş. Mîletê ku mesela ma vacê kanco kimlik de bê sonuçta însan îne de zî ortax değerê merdimî muheqeq esto. Sonuçta ma pêro însanoğlu yê, ma pêro têhet ê, ma kênan danê jobînan, ma îş kenê, ma şinê alışveriş kenê vesaire. O ayrı bir şey. Ama ma zî ke xut xutî bî, mesela ma vacê eno düzenê ma gereke bibo yanî. Çimkî ma zaf pêra mendê. Ê. Omaz, Zaza newe ome, Zaza can, ti xêr ome, merheba. Xêr mendî, şew şima pîyorun weş ib. Eyvallah, çim ser, şima xêr ome. Ma tu gueşterî kên. Çi qedek tu wazen o tira dest pê bikir. Çi qedek tu kum yo zor tu qeyil otur vac. Şima ser, qalkerdiş şima weş ib, ma gueş nên sera. Abdullah Deza, mi îta TikTok id cuwa ver çê nêdî, Facebook id mi wi taqîb kerdên. Îta dîya, mi tim persê, mi vatên ya eceba in dezê ma Abdullah qey nîn TikTok? Yanî îta milet zaf a. Çî, yayın yi Facebook de zaf faydalı yanî. Yayın weş. Ya, ho, hanî ma keştit bo. Merhaba. La mizin kedi. Ya, iki bir metre qal vaş. Ya, mi hes ser ver mi video viraşt, mi çê çonu verda. Mi ayr neng çin, ayr neng çin. Mi video çend tane mi ra va. Ya va kek mi va ti çê rona va ti çê nengo nîçine va qale teyça va. De hone yo çehe program viraz. Ya mi va pîrik mi ez sekir. Wellay mi va ez nengo nîçine. Mi va dert mi nengo çine. Raşt. Erê wella zerrê kultur ma neng bî diye ma neng misê. Miz yo çend gerîng xelet ra mi neng çî, yanî ben, yanî o tür yo çî kultur ma de est. Qicê yena mi vîr. Wextek ey nengî qicê ra ez misê bîyo, ma eşkên yo pê pel dekir ha, yo defter dekir. En hey neng mi nuştê bîyo, yo çend. Metin Hocam, ma pîl ma, wextê ma hes kerdêne zî na pê qalun qisûn ma ra hes kerdên. Ey qalek ma vaj eyb, ey qalek ma nişkên, ma çê qal nikên, feqet pîlun ma ey qalun eybo ma ra o qedî yo şîrine ra vetîn, ma pê bîn şê, ma pê bîn şê, yanî çî, zaf çî do rind. Ez o von se kultur ma, ya mi ina fehm kerda, o nezaketik ho in zûn id, o pa in zûn ya însûn id cê xwu girot. Ez texmîn keno zaf nadîr, rî dinya zaf nadîr. Ez nîşken vac çin yo, ama zaf, zaf tay o. O qedî yo çi ya, nezaketê yê esta. Zûn zazakî muhîmatîyê yê hêverîz nezaketî ra dest pê kena. Raşt a. Ama zazakî qal nêkerda, nêkerda, yanî ez qal kena, mi xwu zaf zazakî xwu vîra kerda. Ez mumkin nîyena îna qesa îna tay emina ez tirkî mîna nêkera, ez tirkî mîna nêkera, ez nizûna ay qarşılık ay qisê çito. He, eg ti mîz rê rê en qedo, çünkü zaf, mesela mi heme zê vûn la, çünkü aslında çûg, çûgûn va, yona çîw. Ena esta, çita ben wa bib, o wext mesela fikir to ra vîyeren, düşünce to ra vîyeren, o hayd kum yo qal eyr hînê hol yena, kum yo zura bena wa bib, mîyukir. Mîyukir, behcî ama ya qal vîn herinid ben. Ferq nîken, yanî yo zûn id xeberdayîş id xeta çin ya. Rê rê milet vûna, la, îşte ena qal tu vata ena tirkî ya. Ena tika nivej. Yanî nîvûn komple pîyorê yo çî, konî ya da paragraf zazakî ha vecena, enerjî zazakî ho tede, bütünê dinyayê zazakî ha o zûn ra wina, ey xwir çî nîken, derd nîken, yo qal xwir ken derd, sirf ew bîn fehm nîyekir. Ey ra toy nîben. Ez texmîn keno, zazakî in qedî yo rindeyê esta, yo qic bîyayîş ra eger sade yo di ser gueştarî kê estê kî ma qîc pîyorê yê qîc, o wext ez vono ma pîyorê şanslı, yanî bext ma bi, ma dadî babî Zazakî qal kerdin, ma sürekli gueşterê yin kerdin. Ina zaf hol ib. Ina eşken xwu hera kir behcê. Ina hîn Zazakî nimusen. Yanî inî hîn Zazakî musayîş lazim nîyo. Çünkü fonetîk yi girot. Zazakî aslında bingehê ya verîn fonetîk a. Hanî fonetîk ma von la, qal çi qedi vejena. Kum yo frekansu xwu ra vejena tiber, fek ra vejena tiber. Eya wa. Ey ra, eya ha zerrê însûn id. O însûn id Zazakî eşnawita ya da cuyo qije ra çî kerda. Î ke ena deqa ti sade eşkên binêna rindik, binêna hera kir, o eya qaymeya verîn qije ra ti çi qede muse, qede eye hune tam diğer fonetîk yer ruenaşt. Fonetîk de ulu zaf, zaf hol, yanî zaf xirab nîyo. Kek mi tu va, lawik tu va ya, ha, lawik bo mi vata, ez tu bid gueştarî kerdiş o. Tamam. Bir yanımız bahar bahçe. Hoş geldin. Aleyküm selam. Buyur, yukarı gel, eğer gelmek istersen. Burada sohbet ediyoruz. Bermeno, şima vînen bermeno. Zerrê mi veşön ez bermeno. Sego şar vecûn kuçûn, zazê neysê ez bermeno. Bermeno, yad mi zaf giron. Sego zazê kelûn win vecên kuçûn. Zerrê mi veşön kuen warûn. Ombaz mi ra xeber yena, von zazê eşkîl darûn. Bermeno, tu rî bermeno, zerrê mi veşön tu rî bermeno. Sego Şex Seîd û Seyîd Riza aliqnê, şima ên çi lez xu vîra kê. Kalîk ma wo pîrîk ma hê bermên, şima ên çi lez xu vîra kên. Bermeno, yad mi giron, Homay do ma yo gun, ma bi semê zaza îson o gun. Şex Seîd û Seyîd Riza hê pawê ma. Von metersên, şima yo ra cên vêr ma, ma hê ezmîn id pawê şima. Warzyen payê vecên kuçûn, bermeno, semê zaza îslûn bermeno. 50 serre guênê zazûn ha rişyena, şar xerîb bî wahar ard ma, ma hê ûnîyên tira. Ma gun xwu eşkera kir, nîyo ço. Bes a, ha. Veng gerçi çi direkt. Ha, weş a, ine direkt ço sîyer bik, hînî hol, çünkü veng eger aktarım viraştse, xerepna. Ey çok direkt gueşterî bik, ha. Hocam, ya, Abdullah Deza ina bermeno, pê çîz, pê yapay zeka seslendirmiş kerd. Zaf weş zê marş vejyena ina. Ya o yo ombaz Îzmîr id be, esas mi tira va, mi va, tu dî, wext tu bise, ona göre mi va cê çî bikir, yi binê lez ke. Tu dî mi va guerebe mane, mi va o resimun mesmun mi va viraz. Guerebe mane, mesela ma vaj ki ça, tu çi qidi lawik vun, ona göre mi va çî bikir, binê lez çî ke. Ya ki, ena esta, tabi lawik muhîm, ti zon. Zaf weş. Ha, ike mesela, nişta, yanî, Huma ti ra razî, willayî, wext mi new gueş na ser, ina zerrê ma helna. Yanî ti tam ca ra ti zê şaîrûn wenda, o çî pî zaf weş. Yanî ay qal yê pîyorî ina manalî. Yanî pîyorî raşta ina heyat ma tu uca nişt. Heyat pîlûn ma, pîrkûn ma. Ti zaf weş nişta yanî. Zê marş ti nişta. Ya pîrik mi ma dest çina wese, wele mi xo, wele mi xo ke, yanî ke ez şaîr nîya, ez şaîr nîya. Ama tu dî, La eyek bi şaîr çine in, Ma ti şaîr nî, ti şaîr bin ma se kerdî. Yanî wele ço, bu aslında ço ben şaîriz. Yanî en zu o qedî yo zonê ko, Ama çi esto, Metîn Xoca, gerçekten zimanê ku merdim biwazo, şayet mîyanê merdimî de kelamî, mesela ma vacî, ew kî bir nevi îlacê ci wê. Yanî ewro mesela ma vacî dinya ro bîyano teknolojî, her kes tera keno, yanî faydalanmış beno, xo rê biweş kelaman sêr keno ya da falan vesaire. Înan kî eno çî de cara dîqet ancena, mesela çewrê ma de mesela kelamî bi zimanê ma çin ê, ya sanki o kelamî çin ê, aslında bir nevi o cara şarê ma hiç kimlikê xo sahîb nêveceno. Çimkî hanî bîyo fenî ew kî do her kes xo rê kelama stora mutora çik paylaşmış keno. Yanî sanki de hiç eksiklik est ma de esta. Mesela ez vînena, yanî kelamê ya Tirkî ya Kurmancî, Zazakî, çimkî aslında de kelamê ma bibayê bi zimanê ma, mesela bi urf adetê ma, olay zaf farklı bî ya. Ya, ki vatê to nêben, esas ma est, ma est zafî, ama ena esta. Yanî eke en wext Şah İsmail ra tepîya en qedî cê çi bi Zazo. Yanî Zazê neftê vac ma hîn Zazê, la Zazê hîn neftê hîn lawikû xwu vac, hîn ters ra hîn hiçkê tuway bikir. Aye ra uca ra yo asîmîlasyon bi ha. Ya Abdullah abi, ez ti ra çik vaj, deza, Metin Hoca bi, enuzuna yanî, şima en qede mi, en miletê ma Zazun, yanî, zaf muhafazakar înanç xwu. Mesela ma en Zazê Sunî, Sunîlîx id, ay ma Zazê ma Elevîz, Elevî, mezhebî xwu zaf muhafazakar. Mesela yo mi vîr, şima danê hozun belkî. Ya ma en Zazê ma en Sunî, pîlû ma vatên lawik herum a, vatên lawik mevajên, müzik çalgı herum. İşte, yanî, o qede, her çi ke herum, ay ra sanat ma zaf pêd mend. Wela raşt a, dawan de bîle mesela def û zurna amey, ma ra vatî mesela, yanî heram ê, heta zafine zî nêardî, yavaş yavaş bazı zî nêbi. Yanî mi dîqat ante, genelde homa esto. Mesela ma gaw qic bî dewanê ma de sade kelamî vatî, kelamî. Mesela ma vacî urf adetê ma. Ê, vatê veng, vatê pê çî mevajên, îna çıplak sesle. Vatê. Raşt a. Mi en qedî yo çî, o mi ser ez bîya serrî ya. O, ez omîya lot. Çî hawa rind ez texmîn keno, îna, umnûn. Yo vêwe est. Ma şî vêwe, ma yê lawikû vûn, û ma yê pawê def. Def îz Çolîg ra ho yen pê eya tu dî motor bisiklet, çî, eya sepeta pala. Pa ey ho. Motor bisiklet yen, he. Ha, ha, ma yê pawa eyin, wî daha çî, ey ez yenî mehele ra yê. Ma sanaşnên, welhasil, ma rind sanaşi. Wele, ome rastê zerre dew, o ma o qede heyecûn ra ma hê hîn demiş nêben, ma veng def, veng zirno beşno, ey berd govend kê bikir. Pê lawikûna pê tayîba ma epey kêko ama heyecûn def zaf muhîm. Mi dî, bay putek va, puteka vûno, ma ez ma belkî ke, qîc yê ome rase bî xuert. Ome va, bay zume va, nê, va def nicîyen. Gera emo yemo tê vûn se, def bo zerre Çolîg ra omo, bo hema vizêr iz, vêwij ey bîn diz cîya, bo her ca do cîyen. Nê, guerê dîn ma in qedo, nizûn ya roj kum yo şêx ya da kum yo merdim, mala in qedo mi ra vo, nîbe. Wele in merdimun defçî ma vaj aşik, yanî ma o qede sanaşnin. Çi qedek hîn vecen ma he otir vin. Ey ra heqaret nîyeba. Mi dî yin başlî ke hê cenên pê yî îkna bikir, yanî çî do xerîb nîyo ha. Hê don pire. Ya en mîyerek, mi dî eynî en qede va. Ya, o son yê ho mi, tam mi vînîn, va kelum qedîm, va o def îtya bicîyo, îtya cenaze deryena wa. Nizo, en qede yo cecî yî va. Ya yî ke na. La wela aynen o qedîm kerde ölüm kalım meselesi. Ey, Quranî Kerîm, dewicû rîca ke çîra, numeyê, enîz numeyê ruştî çine, welhasil. Va wele ma nişkên bijen, kelûm qedîm su wen va. Va ena saet ra pê wi nîyo wi son xwu wen, û nîyo şima ê def cenê. Da pira şê, îke ma se kên, û wele mi tenkê xwu girot. Mi tenkê xwu girot, û di heb qij Yenî Mehla zê vêr mi d. Ma xwu qij Yenî Mehla heseb. Ma wextêk şin Mîyalon ma xwu Çolîgij hesebnên. Ti zûna? Evet. Û mi va ma eware kê kên. Ya Rabbî, pîyor eware hema Allah hema zo yen mi vîr. Mi def cenên, û yo putek iz mina verib, yi vetin, mi vetin, yi vetin, mi vetin. Welhesî o def ra pê ina eware çî bî. Dewij hûne biney herd xwu, dewij herd kerd. Ya Rabbî. Ya Metin hocam, yanî aynen, ya in pîl ma o wext, yanî kum îna lawik bivatên, vatên in aşik vatên. Yanî eyb. Her dönem de otir nêbî, ma kültür ma qesîde bî. Dêr bî. Yanî eyeg ti min Îtalyankê yin, tira von çi, Tirkîye yi çine ya. Canti popolari. Yanî aslında kültürel dêr tira von. Zerrê mîyon dew id vejên ya da dewa bîn id vejena, ena dew id dewam kena. Yanî aslında ma mîyon yo çî bi, yo lawik, yo dêr sîstemî bi, yo qesîdê sîstemî bi, yo îlahî sîstemî bi. In pîyorê yi wextik dewum nîyebse, nesîl ra nesîl nişiyorse, yêd yêd hîn etkî xwu ken vîn. Ey ra ma ê ruec çinek ma sanaşnên, derheq Zazakî ra, ez şima ra eney eşken vaj, ma seyin ra yo, belkî hezar ra yo qisim Zazakî têna ma sanaşnên. Eya bîn zîyadûne yi ma kuek nîsanaşnên, ma nîsanaşneya, nîzono ma eşken ci rast, nîyon ci rast, ci nirast. Yanî eyez mulaqa bine. Ey ra, He. Metin hocam, bir halkın gelişmesinde sanat en önemli ayaklarından biridir. Zaza halkının da maalesef bu konuda çok büyük eksiği var. Bizim yeni sanatçılarımız da hep eski sanatçılarımızın şarkılarını, türkülerini taklit edip söylüyor. Ya da başka bir dilin şarkılarını alıp söylemeye çalışıyor. Mesela bugün günümüzde baktığımız zaman bile bir Zaza düğününe gidiyorsun, eşya, unun şiyawa, memleket şiyawa, bewe, ya zuma Zazaw, bew Zazawa, salon Zazaw, sanatçı Zazaw, ya bewi qediya, hocam beka evuna qe ya yo dehê dêr Zazakî ya vat ya nivat. Kurmuncî, Tirkî dahanê zaf vajîya zê Zazakî. Bewê Zazun o, zun xwu zêdîye başqe zun id. Ez yaqîn keno. Eger sanatçî Zazakî nîzunse, ew nîşken, ço nîşken oca beşk Zazakî vaj. Ey ra yo het ra in durum id DJ ya da muzîkçî yo het ra bineyne ra sorumlî. Yo bînîz wer îtê eşken yo çî sanatçî biyar, ewez bena. Yo bînîz bo na esta. Miletê ma hîn xwêr merkez nûn. Mi dêrd mi ewo, ê ruej en zu hûne biyor merkez kultur ruj. Kek mi, bo ena esta. Mi ez hot serr ver mi vewî ke. Mi dahwetiye mi Zazakî mi nişt. Uca ra tepîya ena Mizgîn Kılıç a çine, aya ome, yo uca dowij mi ost. Mi va û Kurmancî, Tirkî, mi va şima nibon. Mi va û Zazakî. Eke otirêz nîben, ene to kuek, otirêz nîben. Pîrik mi, awo, yanî, awo, awo. Ya iki vewê min o se, vewê min a gun sey mi. Yanî, pês to îna. Ya iki qey Tirk, qey vewê xwu Zazakî nivun veya efendi Kurd qey vewê xwu Zazakî nivun. Qey ez ene yin gun. Tamam, ma nişkên dêrd xwu, ma nişkên dêrd xwu tî biyarın. Ma se înî ma xetê ma, zu xetê ma çine. Xetê ma çine ya. Raşt vun yanî, xetê ma ena wa. Ma 20 heb Zazê. Yo Tirk yon mîyon ma, ya ma vun eyb ma Tirkî qal bikir. Zaten ma eyb diye ma Tirkî qal bikir, ya sualê ma qe ma tuway nimen. Ha, hîn bes, hîn bes, hîn bes, hey yo ca. Yo eke Tirk yon ver me, ez yo ombaz eke zon xwu qisey ken se, pêk wa bimwes. Wa wis ene mi bimwes. Ya, ma hîn bes yanî, hey yo ca. Ha, ya, eke yo Çolîgij ma zo vewîkyon mesela, yiz umo ver me, va vewê mi va ez xwu rê Zazakî lawikon, va sonra ez qawul nîken. Tu zon yanî, eke ma vun ma hê bên vîn, ele xwu ra ma bên vîn. Nê, nê, ma hatino ge eşkê ma gun xwed bicûy, ama ey bîniz ma gun zaf tiber nîvîn. Ey ez parçê ma, ey ez ma girdeyê yo bînunê. Merheba Kendal. Metin merhaba, Metin tê sekên, durum tu sên? Berxudar ib, Huma tu ra razî, tê sekên, hol înşallah. Tê ça de, tîm pers ma nîkên, xêr e înşallah Metin. Ya wele ez nîzuno çi qede ez pers şima bikir. Feqet ez oy tê, ez hema ho gonî, o saet ma weş. Ya tu ara sıra ma sormuş kerde Metin, Metin ma telefon kerde, Metin xêr e, ti degiş bî Metin. Ti kot mîyon Zazo ti degiş bî yoksa? Ez ruej hêf ho xo degiş keno. Ez ruej hêf ho degiş beno. Degiş bî se şikir degiş bî Metin Xoca. Yanî. Aha, nê, nê, ez nîşkên qeydê xo vinîr, ez nîşkên qeydê xo bimûn. Ez, yanî, Huma Teala mi ra vo meto ti xwu degişik, şu, vêr ser şu. Çend hey vernîyê tu ed engel esta, pay ser in. Xurt ib, cihet ib, şuer. Ey ra, tu ê niben. Yanî ina ez vac, ina bedelneyîş mi, ina degişbîyayîş mi ya da ina ez ma mîyo kir. Hewilnayîş. Qala Tirkî ye, he. Ez yo het ra ene vono. E vono, çi qedek teref Humê ra mi rî yo mîjdûn bîyor. En qede, yanî ez nîşkeno ena mîjdûn vera, ena mukafat vera qeydo verî, qeydê verîn bivinîr. Ez mecbur hem aqil xwu, hem bedên xwu û hem ruh xwu ene ri hedrî kîr. Ruej nizdê 10,000 heb qal, ponc heb zonû ra, mutlaq ponc heb zonû ra, eger şeş hot nîse, ez o xebitîyeno. Yanî dinyê mi d felsefe ra tepîş, bîyolojî ra tepîş, tebîat ra tepîş, polîtîka, sosyolojî ra tepîş. Yanî kumca însan gereka şor xware, ez o gêren şêr xware. Ez o gêren şêr xware, bimwîs. Bimwîs ewek ha mid, ewek ha mad, eye beşk îfade bikir. Yanî mi hîn mesela ez rê rê daykê xwu di xeber dono, tek tek yo însan ez gêren ci rê rê. Ey ez daykê min a. Sade ez tik têna ya yena mi vîr, ez gera bigêr ci hel yê pirs. Sobna 8 milyar însan est. Yo daykê min a. Sobna 8 milyar însan est. Mi ez hîn ey vînen. Ez, tamam, miletê ma ra ez omo belka verîn, ey verîn. Ama ene rind bizon, ey dîniz, ez pîyorê miletû ra omaya. O ti rehet nîyo, şeş hot heb zonû ra tek tek qal sê derzîn, serê derzîn yo çî quyî bike. O ti rehet nîyo. Ê, cave, mi cave, tê seki? Wella zona Metin, durum tu sên ya, en Zazacan tu çara gurdê ta Metin, Metin, çara vejyan, heta piyazı çinî ya, ça do? Toyê niben, toyê niben. Ti bimwîsiz çi zaf ez texmîn nîken heyat de toyê degişik. Ya wella ez zona, ez birê xo orfom ken, yalnız arim ren Zazacan çarı çin, enî zona. Arim ma hiç çin, Metin. He. Wella. Nê, nê, sıkıntı nîya. Şima demek ya yobîn şima fehm niko, ya şima qeyil nî yobîn fehm nikir. Ma qayil yobîn fom bik aslında. Metin, ti buna ese. Zazacan, tê ça de? Ez a zerna, ez a dinya, rî dinya hama. Ez zona, zona tê dinya de, zona tê dinya de, nîzona. Ez 21 serre ez o yo cê xwe. 21 ser cuwa ver, 19 serrîz ez Yenî Mehla Mîyalo di bîyo. Elîzo ta ez Zazacan merhum yanî yoksa? Çi qedek mesela şi, 21 serrek ez o yo cad se, demek ki ez o o cad. Maşallah. Metin, ez Zazacan merhum ra. Kom? Zazacan. Ve Çolîg, ez texmîn ken Çolîgij ama Miyalon niva wele. Nê, ez Şargera, çara, kumca? Nê, Metin Xoca, beka mi vîst yew tira vat, ez 21 hew iz vaj. Quro, he, vaj. Bi kendal. Ez Takwerun ra. Takweru, Takweru, he, he, he. E, Quro mi vîr nîn, ey ra rê rê şima, yine beşk hune vaj, hune dibare bikir hol ben rê rê. Ez nişken her çî, yanî nişken xo program qedîyen her çî ez format keno, cêna çî keno, ey ra çine mi programı ez ya da mi xeber do, mi Wala Metî tu kot mi bî bira ya, wellahî. Qîj Dara Yenî zaf tehlikelî, ma nêşken inûn qal bikir. In qîncelûn wên. Ma qîncelûn wên, şima marû wên. Takurû mar zaf tuzun nî, bîna kere surûn. E, wele bo tuzun. Şima înû kên, îtya yo çî esta festîvalê qîncelûna nizdê 10.000 tî înson, 10.000 tî înson. Kuen sira, Quranê Kerîm, kuen sira ey qîncelû wen. La kenda çi ti dawet nikerdî ya? E, ez a tera dûrê, ez yana marû wena, marû surû wena, Takurû bira nizdî ya, ve dakika hocam. Bo mi îta, Abdullah Deza mi ra nizdî yo. He. Yege ma ginenî yo bînon ir. Ha. Ela? Hol, şima yegayê Rumen? Ê. Çine şima yê Rumen? Wele ma in, xele Rumen, xele, xele. Gilgil, xele, argut. Ondan sonra pincar. Ela ew zekin. Zaza te Bingöl'ü. Hocam zaten o ova köyleri yani tarıma elverişli. Ay zerre ma, ay het Yeniköy, Takwerun, Madrak. Ay zerre, Dek, Kurek. Kurek, Xerîb, he. En Zazacan te Çolîg? Ne, ez a tiver a. Ya te çare Çolîg me, înşallah te Çolîg me. Şu ser dinya ma ti nîvînî. La ya, la CT hero, he. Ero bro, bro, şar Çolîg mi dir baş nêeşken baş bikin. Mi ra zaf hez kên. Wele tira hez kên, doğru ya. Merdim xirab nî, xwu ra tira hez kên. Ama her çi xêr. Ez bütün Bingöl'cûn hez kena, tira vay Zazacan ha. Ê, ti memleketçî, ez zûna. Ama yalnız yo grup est, ara ma çin o, yo ziman ma est aslında. Ara ma ay hiç çin. Olur, olur. Ama Zazacan Metin abi ma Facebook tanımış bî. Ma girdaya ma ser yo konu bu. Ez zaf destek dirime. Ez ma tênay. He. Yen tu vîr Metin abi, ma Facebook yo konu ma tanımış benim millettir. Yen tu vîr. Ya wele o dönem yen me vîr, îna spesifik konu me vîr nîn. Ya Metin Hoca, yanî ez tu îna benzetmiş yo kena, gijik ti cuwa ver îna derg ib. Yo bine ê, ê. Îna girêdên. Girêdên. Ê. Girêdên, gijik derg o. Ama ceyê hol o, adirî wekerde o, sobeyê bî, doğal yo can ruştê o. Heme zot lo. Hema rî da Metin. Ha. Ha. Zazacan ma pêş rasin, bro, ma tek ti nişan Takuru. Ti şu bin karim bike ma, mano suru bor. İnşallah tu yo rejîyena bînay karim. Wala ez a böge şima zaf mi Zazacan. Meraq mek. Öyle aqaylen men tura bay ne olur ne olmaz abi. Tu böyle ne ben belki tehlikeli. Ez o onyan cixara ra, cixara onyan mi ra, ez o niftin bişim. Ama Zazacan, Metin hol yo heval, ez tura bay, ser zon xu gerçekten weş yo xatkar. Allah az o kolay takdir kara yani. Ya Metin Hoca, Metin Hoca değer ma, yani semê zon Zazakî ra xewatê zaf weş a. Yani İlhami Çağrı Tekin, aleykümselam. Ela onursal başkan şima se bi? Metin Hoca, aydin ma û semê zon ra zaf xebatê yê esta. Aha, aha, Zaza can, Îlamî ome. Aha, eyn ramana. Îlamî ti xêr ome. Îlamî, ti sarî çimû ser ome. Ero Îlamî çağrı tekî. Hêwax, hêwax. Nîyo, wa nîyo. De, dewe de yo wextik. Ma kon pî, ma kon pî, ti kon are. Ha, dewe de wextik yo şin wade von, fayre çi, solon xu vej het serî diriş. Neyse ma wa, Îlamî, de. Îlamî qal bikir. Zaza can, Îlamî nêeşkun bê ta. Îlamî bîse ma dun pîyer. Baş ti kon are. Wele heta yo 10 deqe, 15 deqe şima çi bikir, oxt ra pê hone înan qefelneno. Zerren 10, 15 deqot çinê ma eşkên. Ma çi, ti mar dam bik, Îlamî Çağrı Tekin wa nîyo, çunkî Îlamî Çağrı Tekin Kird. Zaza nîyo ave. Bayî vat, mi nîvat. Nê, nê, aya mesle buya yo xêdi nîya, şima verda werî, o xêdi nîya. Ha, ma verda werî, ha, ha. Ha, ma verda werî nî? Ê, şima rahat nivînên. Ti Abdullah Dezê mi nişnasnên? Abdullah Dezê tu kum ha? Ho Sêrt id. Ho Sêrt ma. Ha. Peki, şima ra guere, Zazakî ma eşkên zerre Z kuşağı yo moda kir? Ma eşkenî. Wele ma ser xewat bikirse hol, ma ser vinerse ma eşkenî. Yalnız yo şartla. Serê ci de belî yo. Z Zaza. Z kuşağı. En onursal başkan, en onursal başkan in bu, istifa ki o nişene peki ma eşkenî. Merhaba. Xêr ame Îlhamî. Xêr mendib. Şoy şima pêrin weş ib, gelon badun delalun. Îlhamî. Eyvallah, xêr ame, sarî çimun ser. Şima yê se kên, durum şima senî? Sağ ol. Ardeşîr bira, Zaza can, keke Abdullah. La şima qey kendal guret binatê xu, ma yê bikiş. Bikiş. Ma yê bikiş, bikiş, bikiş. Ez yo çay kendi yeno, hîn kum kum kiş. Bikişe, bikişe. Ma çi xêrî bikişin, ma nêşkî. O nê Zaza can. To dî ma vanê zemanê, to dî ka bi zimanê ma dawan de kelamî vatê ya. Zaza can abi. Zaza can. Gelo ê ewkî çinî mesela, qeydê jîne çin o qacayk? Qeyd est, est. Mi va Zaza can, mela tiyo bira Abdullah in kendal bî binatê xu, binê yî bik. Yo mi ra yo yî ra. Ya zana şima ra dinya qey kuayîş û meşma ancak îsû bikuya. Ya ra çi şima Ma qeymîş nêbên. Wele ma heyat xu qeymîş kendal nêbên. Eke Îlhamî tagi raşta tê xu se ki ti kiştiş ma, kiştiş ma demokrasî ya, demokrasî, ona ma pê demokrasî ya çoy kişênî ya, ona. Nê, çoy eleştirmiş kên ma. Wela ez şima ra tersena birêm, ez şima ra vay. Kalan Mamekî, ti xêr ame, sarê çimu ser, şun şima zî xêr bu. Evet, tamam. Pers xwu, ez eşken tirkî zî vac, ez zazakî qeyil û xeber bî dewam bikir. Zazacanın Z kuşağında moda olabilmesi mümkün müdür? Moda dönüşürse bunun adımları nasıl olabilir? Ey ra ez vuna ma binê ene qal bikir yo 10, 15 deqe hatu. Güzel. Zaza da kendisi modadır ha, Metin abi. Z harfi moda. Z, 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 Z. Yani Z kuşağının modadır. Aynen. Yani Zaza Can yazmış ya, Zaza Can. Z, Z yapsaydı daha iyiydi. Zaza Can yazmış. Tamam, semedê ne perse ti to yê vun yo, vati ma bidiyone. Wella en yo konu ti işlemiş bik zaf hol. Îlhamî to yê vun. Yani Z, Z, yani başka yo demî Zazakî yo nimi pan, başka yo kelime yo be piyası hol yani. Hol yo xatkara. En konu zaten tuzun en bilgi konusu, en biney bilgi mi taya, Îlhamî Çağrı Tekin, ve wu dana vaj, wu dana biney genel başkan ya Metin abi, o bey dana hol bizon. Her şey xêr. Îlhamî, eger tu wazen ceşî vaj ti, otur to yê înkun est, Metin hocam, Metin hocam, ma pir zaf zaf teşekkür keyn. Ti una rîyê ma Zaf ke a ke gird, in tango ma qewil nikên, xêr tu, mucadelê tu ra hin ma ra tuay nivûn. Eg yo çî de evûna örnek Metin Tunç, Bünyamin Yıldız cad vindên, yoz Kendal. Cad vinden, tu ra hes ken, qarîş tu niben. Eg ma yo çî va, înat ken. Ti ma qal bi, Metin hocam. Ez en qede vac. Z kuşağı Zazakî eger bîyorse, ene rind bizûnî heyat Zazakî xelîsyena. Z kuşağı, yanî kuşaxê Z, Zazakî otir ma vac, ya da neslê, nesil Z ma vac. Evet. Eger ferqinde bise, yanî yo bine şuur xwu biyar pîser se, ez yeqî keno eşkena war pê vec. Semed ine ya yo gume verîn zaf muhîm, ena kuşax gereka xwu en zu museyîş ser hîs bikir, mecbur bikir. Îkê kek mi tu rê çi vac? Vin ez guma verîn vec wa însun hê verîn ne fehm bikir. Di vac. Sobna ti vûn, mutlaqa ma yobîn ra hema zaf vûn. Guma verîn qic, xuert, kuşaxê Z, kum ben wa bib. Ez xwu ez otir keno zaten. Şima ez eşkên otir bikir. Yo vate, yo qal, yo qede vatiş, yo qede îfadekerdiş, yo çîk şima ruej derg dila ey zûnûn bînû ra qal kên xeber dûn eyin. Yanî çiqede temel qalo eşkên dadî babî xwu ra pers, eyin ra telafuz yin bimûs. Kuşaxê Z ê ruej zaf şanslî ya, çunkî me'lim Zazakî dadî babî yin ê. Hama hê gunî, en zonik ho dadî, eya dadî yo, eya babît, en kuşaxê Z gereka war, war nîyê, gereka şêr tira bîyêr. Ama gun înat bikir tira bîyêr. Eger dadî babî şarmîyena se, qij xwu Zazakî bimist, yo qal mîyon ruejî di bena, yo vati ben, hela bînî zî mi va. Eger nişkena bimist se, şarmîyena se, yanî yo dadî eger şarmîyena se, qij xwu Zazakî qal bikir. Heto êr belke şarmîyen. Ama êr ra pê ra zovûno. Çinek ez zovûno, êr ra pê ra zovûno. Eger dadîz cehd bikir se, ine rind bizonî, ez, yanî, qeyl nîyo yo wext pan. La zerre di hîrî serrot Zazakî bena yo qayme yê giridîyena. Enerjî yê zaten çiqedek ti bezri bêrz, bezri xelî terzin yegala çiqedek o punc heb bezre bên 5000 heb la, eynî o qede ya. Zazakî, yanî ê ruec, kuşaxê Z, ruec 10 heb vato, tirkî vun cümle, 10 heb vato bimus ya da vac, ey zaten vac se musen. Ruec 10 hebîn bikir, yona aşm ra pê 20 heba, yona ser ra pê 100 heba zaten bes. Wextik bî 100 heb se bena moda. We oxt ra pê her kes yo bîno Zazakî qal ken, o oxt ra pê hem ina Zazakî bena girdayê in heyat, mîyon însûnid cuyena, hem îz eya Z kuşaxê, eya kuşaxê Z gidişat ina Zazakî kontrol ken. Gidişat çi qede? War pê vejya. Hem het zûnayîş ra zazeolojî, hem het sosyolojî ra zûn Zazakî zerrê kîyû cuyayîş. In pîyorîn kuşaxê Z eger êr dest berz bîn, dest xwu berz bîn kerra se, ruej yo qal, ruej yo vate, ruej yo çî deykê xwu ra, baykê xwu ra pers bikir, ey wa tira bîyêr, çunkî dadî babî êr hê cuyin deger yin sey yo me'lim yo. Feqet siba mêrd sî deger yin hîn nîmûnen. Tamam, qijid mûnen mutlaqa. Îşte deykê xwu nizûn kerda bîn. Ama deyk ina dinya di wextik cuyena, en zu ho zerrê bedenî yê di, en zu gereka pê enerjîya yo şekil te rast. Eger ti war en enerjî nivejê se, en enerjî tu nigirot se, hem o karakter ped kêm mûnen zaten, hem îz o karakter ti neslûn bînî nirasnen. Bunun biraz da Türkçesini anlatayım. Arkadaşların müsaadesi varsa sonra yorumlarınızı siz eklersiniz. Benim bugüne bu şimdiye kadar söylediğimi. Z kuşağı Zazacanın ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar değerli olduğunu ve ne kadar nezaketli, başlıca yapıtlarından biri olan nezaketli olduğunu anlayarak şimdiden hiç vakit kaybetmeden her gün, yani bir günün 24 saatinde mutlaka birkaç tane kelime, birkaç tane cümle, küçücük hikayeler annesine Türkçe dilinden sorabilir. Almanya'da yaşıyorsa Almancadan sorabilir. İtalya'da yaşıyorsa aynı şekilde, Fransa'da yaşıyorsa aynı şekilde, İngiltere'de yaşıyorsa İngilizce sorabilir. Annesi köy kültüründen öğrendiği o Zazacayı aynı anda çocuğa hemen aktarabilir. Çocuklar çok şanslıdır çünkü Zazaca okunan ve söylenen, yani dinlenen ve söylenen bir dil statüsüyle oluştu. İçerisindeki bütün bilim bu iki kapıyla, bu iki adımla devam eder. Yani Zazacanın eğitimi, öğretimi, gelişimi tamamen duyumlarla ve telaffuzla başlamıştır. Doğal olarak Z kuşağı bu şekilde şimdiden ele alabilir. Ayrıca akademi dünyasında gelişen Zaza dili, Zazaoloji daha sonra geliştiğinde insanlar bunu hem sosyal tabandan, kökten, yani anneden, asıl Zazacayı bilen öğretmenden Zazacayı alıyor ve daha sonra bunu bilimsel karşılaştırmasını yaparak bundan çok daha sonraları bizler görür müyüz bilmiyorum. Sorun da değil bizim görmemiz. Önemli olan neslin görüp bunu yaşayabilmesi, bu güzelliği hissetmesi. Bu da gelecekte çocuklarımızın daha sağlıklı, daha mantıklı ve daha akıllı hareket edeceklerine ve kendi kaderini de gördüğünüz gibi beceriksiz politikacılara da bırakmazlar. Yani kendi kendine, kendi kendini yönetme biçimi aslında hiçbir politiğe bel bağlamadan, onlara kul köle olmadan, yaşam stilini güzelleştirip ona anlam vererek, o dili yaşatarak bir anlamda içsel bir kültür haline geliştirip bu içsel kültürü de dış dünyada yansıtabilmektir. İnsanlar hiçbir zaman şey düşünmesin, işte resmi değildir, işte keşke okul dili olsaydı. Hiçbir dil üniversitede veya lisede veya ortaokulda, ilkokulda 1-2 saat öğrenmekle yaşamamıştır. Hiçbir dil özel derslerle, seçmeli derslerle yaşamamıştır. Yaşamaz. Hiç kimse buna bel bağlamasın. Dil hayatın bir parçası olursa yaşayabilir. Dil, bir insan sabah uyandığında örnek cümle olarak "Ser sibê tu xêr." Yani bu selamlaşma biçimini Zazaca enerjiyle verince bunu yaşatıyor zaten aslında, yeterlidir. Çünkü enerji tek bir kelimenin içerisindedir zaten. Buna ben fonetik tanımı diyorum. O yüzden dikkat ederek bu çok az kalıplardan oluşan, başlıca selamlaşma kalıpları olabilir. İşte kendi dalında, müzik çalıyorsa müzik dalında öğrenebilir. Türkçe bulabileceği herhangi bir cümle olabilir veya ChatGPT'den sorabilir, diyebilir ki bana Türkçe kolay, işte A2 derecesinde bir hikaye yarat. O hikaye önce anne babaya söylenir. Anne baba tam telaffuz, yani tam anlıyor büyük ihtimalle. Aynı şekilde onu anlamsal ve fonetik yöntemle kendi ana dili şeklinde, yani dedemiz, nenemiz onlara nasıl hitap etmişse o da aynı şekilde o çocuğa ya da o gence, o Z kuşağına verebilir, yönlendirebilir. Z kuşağının, yani kişi öğrenmek istiyorsa Zazacayı, onu sadece telaffuz etmesi yeterlidir. Bir, algılama, daha sonra bunu içsel kavrayıp bunu dışa vurgulama. O yüzden Zazacanın bu iki yöntemini takip ederek kısa sürede çok önemli bir dili kaydedin. Yani ille de yaşamın bir parçası haline getiremeseniz bile günlük öğrendiklerinizi bir 10 dakika içerisinde, günlük yaşamımız ne kadardır? 24 saattir, değil mi? Bu 24 saat içerisinde harcadığımız zaman diğer şeylere harcadığımız zaman ne kadar önemlidir Zazacanın önünde? Zazaca'ya işte bunun 10 dakikasını ayırsan yeterlidir. Çünkü bir çocuk, özellikle Zaza anne babadan biyolojik doğan bir çocuk eğer Zazacayı öğrenmek isterse 1-2 ay yeterlidir. Giriş yapması yeterlidir. Çocuk fonetik yapıyı kavradıktan sonra Zazaca zaten kendiliğinden gelişir. O yüzden geçmişte kaybettiğimiz, Zazaca konuşulmadığı süre içerisinde kaybettiğimiz bütün kavramlar da yavaş yavaş gelir ki zaten günümüz şartlarında hem teknoloji hem Bingöl ve Dersim üniversitelerinde Zazaca üzerindeki yoğunlaşma genel anlamda Zazaca'nın hem aileden gelen etkisiyle hem de bilim alanında dolaşan şeyle yaşama çok hızlı bir şekilde geçebilir. Zazaca yaşamak bir model olsun. Ya, Zazaca dili bir model olsun. İnsanların birbiriyle iletişim kurmasında bir anahtar rol olsun. Ne bileyim, yani böyle bitirmek istiyorum. İstiyorsanız bir iki şey söyleyebilirsiniz bunun üzerine eğer.